Sin libertat pleno. I den e kuadro ei nos promé parientenan a skohe for di libertat a skohe pa kibra relashon. Nan a skohe nan a skohe pa kibra relashon. I komo konsekuensha piká a bin. Pero for di prinsipio e Dios ku tin kontesta. E Dios ku tin respuesta. E Dios ku tin opshon. E Dios ku tin solushon. For di prinsipio di nada ta imposibel pa mi. Asta pa piká, El a diseñá un plan di salbashon. Ki maravioso plan pa salba hende di piká i e kondenashon di piká ku ta morto eterno! O awe-mente, Dios, mi bulaga di alabá Bo, e Dios ku Bo ta. Te ora ku nos a peka for di konosementu di bon i malu. Pero nos a peka, Señor, komo konsekuensha di a skohe robes, produkto di nos libertat, o Dios. O abo, Dios, a diseña e plan di salbashon. Bo a bisa e kolebra ku lo su kabes lo ta heridá. I nos a laba bo awe meinta, Señor, ora na e krus ei. Bo a derotá e kolebra, Señor. Bo a derotá e enemigu. Bo a derotá piká. Bo a derotá morto. Bo a muri e morto eterno i bo a resusitá triunfando riba morto eterno, e konsekuensha di piká, o Dios. Ora nos kontemplá bo obranan di kreashon, Bo obra, Señor, di salbashon na e krus di Kalvario. Pero awe nos kontemplá Bo obra den nos awor, Señor. Bo obra maravioso den nos i pa nos. Mi ta alabá Bo. Mi ta invitá bo mente tur ku ta skucha pueblo di Dios, un pueblo kristian, habri boso radionan na página di Facebook, Iglesia Ora di Poder. Radio Delta 97 FM tambe riba página di Facebook of cualquier na YouTube, Ora di Poder, YouTube Iglesia Ora, YouTube Radio Delta 97 FM. Oh, amén, Señor, su presencia ta aquí. Ku Dios bendiciona inmensamente su mueble bo cas, bo radio, amén. La mi oración ku Dios ku a visita mi, a papia na mi. Inspirá mi awe mainda papia na bo tambe. I bo por ta sigur su palabra lo surti efekto o bo ta bendishoná awe mainta ya kaba. Pa bo interes den e palabra di Dios o e smak ku bo lanta ku tene Dios bendishoná bo awe mainta. E Dios ta rekompensá bisa bo hasi bon i stendé mi awe mainta. Lo mi rekompensá bo búskeda. Lo mi lo mi rekompensá bo búskeda. Dios bendishoná bo mainta bunita dushi aki. Dios di prinsipio te fin. E ta Alfa, e ta Omega. O Dios, ta komienso dje siman aki, mi kier enkomendá mi kamindanan na bo, Señor. Mi ke enkomendá bo mainta, Señor, e programa aki den bo man. Señor, abo bin aden. Den un forma speshal bo sankshon'é, o Dios. Den un forma speshal bo ungi bo pueblo awe mainta, Señor. Ungi bo sirbidó ku unshon fresko awe mainta, o Dios. Ungi bo pueblo ku e don di oido pa nan por skucha bo palabra awe mainta, o Dios. Ku mi ta sigur lo surti efekto marká. Hende lo ta restaurá, hende lo ta salbá, hende lo era milager, na un breakthrough, oh Dios. Tin un awe mainta, Dios. Tin hopi buskando bo. I mi sa ku awe mainta lo bo permití bo mes wòrdu hañá den e nòmber di Hesus. No tin lugá pa argumento. You are God all by yourself. O Dios di principio te fin, mi alma ta alabá bo, Señor. Mi alma ta glorificá bo, Dios, p'e Dios cu bo ta. Oh, di berdad bo ta tremendo, bo ta God all by yourself, all by yourself. Thank you, Jesus. Nos ta reza pa mas awe, man. The Lord, I pray for more. Mas di bo presencia, Señor. Nos ta reza pa mas di bo gracia, Señor. Nos ke mas di bo gloria, Señor. Nos ke mas di bo presencia, Señor. Nos ke mas di bo unshon, Señor. Nos ke mas di bo goso, Señor. Nos ke mas di bo kontestanan, o Dios. Nos ke mas di bo, Señor. We pray for more. Nos ke mas bendishon, o Dios. Nos ke mas di bo salbashon, o Dios. Nos ke mas di konosementu di bo, Dios. Nos ke mas di bo intervenshon, Señor. Do you need more? Yes, we need more, Lord. Oh, bo ke mas di su goso awe mainta. Oh, bo ke mas di su milagre awe mainta, bin aden, ruman. Bo ke mas di su palabra, bo radio, bo kas, kuminsá kompartí den un forma speshal awe mainta. Mi ta invitá bo pa kompartí e mensahe djawe. Nos mi ta Jesus ke radio palabra, mi ke bo kompartí awe palabra djawe. Nos ta resa pa mas, oh Dios, we pray for more. Nos ta resa pa mas, oh Dios. Lord, we need more. Bo tambe ke mas awe mainta, bèrdat? Bo ke mas goso, sí, Señor. Nos ke mas pas ku ta bin di bo, Dios. Nos ke mas, Señor, di bo presencia. Mas di bo salud, oh Dios. Mas, Señor, di bo gracia. Mas di bo misericordia, mi ainda, Señor. Oh, mas di bo intervencion, oh Dios. Nos tin mester di mas, Señor. Mas goso, Señor. Mas bendicion bo tin reserva pa nos, Señor. We pray for more. Nos ta rezando pa mas awe mainta, Señor. Señor, kiko bo tin mester mas? Bisa Señor, awe mester mas, Señor. Oh, manera bina ta angela na awa, nos ke mas di bo, Señor. Mas di bo presencia, oh Dios. Mas di bo poder, oh Dios. Ah, mas di bo gracia, Señor. Mas di conocimento di bo Dios. Mas di bo victoria, Dios. Pero mainta aki, mas di bo intervencion den cas, den bo matrimonio, Señor. Mas pa bo inverti, pa bo hinsa bo man, Señor, reprende tormenta y bientonan. Nos tin mester di mas, Señor. We need more. Lord, we need more. We need more, Lord. Mas di bo propósito, Señor. Tienes pa mas awe Señor. Manda mas oyente, oh Dios, ku awe meinta. Resa na Dios pa manda mas. Pero Señor, awe meinta move den corazón dan den forma especial. Nos tin mas movimento di bo Dios. Touch, heal, and deliver in this place today, Lord. Toca, sana y restaurar. Nos ke mas di bo, Señor. We need more. We truly need more, Lord. Oh, mi ta bendiciona bo nomber, obviamente, Señor. We pray for more. Oh, pidi obviamente, ta kla pa duna di. Nesun ta poderoso pa hasi tur kos mas grandi ku boso por pidi of pensa. Habri bo radio pa pidi kosnan grandi awe. Pasobra e ta Dios di abundansia. E ta Dios di plenitut. E ta Dios ku por hasi kos ku por sorprende bo ora e bendishoná bo. Oh, un hòmber pidi Señor bini mi kas i pone man riba mi yu. Ma final di kuenta Señor duna e resurekshon. Oh, tin mes pidi tiki kos, Dios ta kla pa bendishoná tur kos, multipliká loke bo a pidi awe mainta. Bo ta na e stashon korekto, pero ta bai ta mas importante ku nunka pa nos bira ekspansor di Dios su Reino. E manera bo bendishoná Dios awe mainta ta papia bon di dje. Papia bon di dje, su palabra. Pa bo ke bendishoná Señor den tur dia, bo risibi bendishon. Plama e bos. Share awe ku tur, tur, tur bo konosinan. E página aki, share e link awe meinta. E palabra dje debe ta sumamente poderoso, direktamente for di trono di grasia. Duna nan mas, o Dios. Duna matrimonio ku mas komprendementu, o Dios. Duna wemeinte un mama pasenshi, o Dios. Duna amor kaminda amor a kaba, o Dios. Duna komprondementu kaminda komprondementu a kaba, Señor. Mi ta alabá bo, Señor, pa cosa maraviyoso ku bo a hasi, bo ta hasiendo kaba, Señor. We need more. Do you need more? Bo ke mas pas, obviamente, bèrdat? Bo tin mester mas salud, bèrdat? Bo tin mester di mas di Dios su presencia, bèrdat? Oh, Dios bendiciona bo, obviamente. Lord, we need more. Oh, yena nos awe mainta, Señor. Fill us, Lord. Yena nos, Señor, di bo pas, di bo goso. Yena nos di dominio propio. Yena nos, Señor, di mas komprondementu. Yena nos ku mas di bo, Dios, mas di bo presensia, mas di bo poder, Señor, mas di bo karakter, oh Dios. We need more of you, Lord. Awe mainta nos ke mas di bo. Nos ke mas di bo gracia. Nos ke mas di bo salud, oh Dios. Nos ke mas. Lord, yes, we want more. Oh, yes, Lord. Oh, yes. Nos ke menos, nada menos, Señor. We need more of you. Oh, Dios, hasi awe mainta. Do it, Lord. Bo ke hasi awe mainta pa nos, Señor. Oh, Dios, awe mainta. Do it, Lord. Hasi un biaha mas, Señor. Bendiciona bo pueblo, Señor. Papia y ministra na bo pueblo awe mainta, Señor. Oh, hasi awe mainta un biaha, Dios. Nos a kai na rudia dilanti awe mainta, Señor. Bo boluntat sosodé kontra nos boluntat, pero nos deseo profundo ta, o Dios, ku awe-mente un biaha mas Bo toka, Señor. Bo restaurá, o Dios. Bo salba, o Dios. O Dios, hasié un biaha mas awe-mente. Do it, Lord. O si nos hasié nos mes pa hopi tempu. Oh, tio a bin, ta bin gran hopi tempu, Señor. Oh, el a purba su mes ta batayá, oh Dios. Pero yu pródigo obviamente ke bisa bo, Señor. Oh Dios, si abo bin aden awe, mi mes no por, Señor. Tio yena be mainta, e mes un por sana su mes. Oh Dios, bin aden, hasi, oh Dios. Tio hende, Señor, mará na kadena ke no por los. Kadena di debe, Señor. Kadena di desempleo, di depresion, tristesa, derota y fracaso, Dios. E mes no sa con salo, Dios. Pero bo ta Dios cu sa kende for di pos pone nan pira bo baranca, duna nan cantica nobo, Señor. Oh, haci awemente un biaha mas, Señor. Oh, Dios, un biaha mas hacielo. Tjiu hende den tormenta formal manera e dia cu discipelnan, oh Señor, biendo ta contrario den su bida. Kosta no ta bai manera spera, oh Dios. Oh Dios, en bes di lágrimanan di goso, lágrimanan di tristesa so tin, oh Dios. Pero bo ta Dios lo cambia lamento den baile. Oh Lord, do it awe mainta, Señor. Oh Dios, bo ta esun ku ta cambia circunstancianan. Oh, do it, Lord, do it, Lord. Hasié den nos, Señor, awe mainta. Tin kosnan ku mester ranká, oh Dios. Rendo ku rabia, odio, falta di pordon, oh Dios. Ranké awe mainta. Do it, Lord. Do it, do it, do it, Lord. Do it, Lord. Oh, bendi, Dios mester di un bendishon di bo awe mainta, Señor. Hasié. Dios mester di un toke di sanashon di bo awe mainta. Oh Dios, si bo ke, hasié. Oh, tin un pobre den nesesidat, oh, si bo ke, Dios hasié. Oh, tin un no ta mira salida, Dios, si bo ke, awe mainta, habri e porta hanchu su dilanti awe mainta, Señor. Oh, tin un kibrá, mi Dios, restorá su kurason. Oh, si bo por, Señor, do it, Lord. Nos ta kla, nos ke, oh Dios. Papia, Señor. Papia, Señor, bo yunan ta tende. Así es, Señor. Oh, do it. Hasi bo boluntad, oh Dios. Manera klei nos ta para keto e mente, bisa bo, Señor, forma nos un biaha mas. Tin un ku ta sinti ku e klei a frakasá den bo man, oh Dios. Pero form'é un biaha mas, Señor. Bendishoné un biaha mas. Dun'é oportunidat un biaha mas, Señor. Salb'é un biaha mas, Señor. Libr'é un biaha mas, o Señor. Sak'é dje buraku di debe aki un biaha mas, Señor. Sak'é dje abismo di perdishon un biaha mas. E bisio, komportashon no ta sié, Señor. Pone su pida pa baranko, Dios, den un kantika nobo awe-meinta. Do it, Lord. Oh, nos un bo obligá bo, Dios. Humilde nos a rogá bo, Señor. Nos a rogá bo, Señor. Do it, Lord. Do it, Lord. Do it, Lord. Do it, Lord. yes, do it, Lord. Dios, bo ta bon, bo ta tremendo, Señor. God, do it again. Oh, ki dushi bo presencia. Oh, di berdad. Oh, hallelujah. Ki dushi su presencia. Ey, ki bo tambe disfruta. Keda bendiciona. Laga, laga alabanza drenta cada esquina di bo cas. Alab'é, nos ta alab'é. Djis algu ki fita tur hende bo ta klabá, bo no ke pèrdè awe. Ora Señor duna bo unshon fresku, revelashon fresku su palabra, manera bo meinta, mi ke bo tende mensahe sigur. Dos tema awe, e promé, e promé parti awe meinta, tende Dios su palabra, e ta bira poderosísimo, e palabra di Dios. E den di dos tanda, Kiko realmente ta importante den bida? No si para ke loke ta mas importante den e bida aki, ta mi orashon ku awe meinta. Bo dal e stap duna atenshon i focus na loke ta mas importante den e bida aki. Kiko realmente ta importante den bida? Bo no ke pèrdè awe meinta e mensahe palabra di Dios aki. Mi ta siendo yamado awor mas i mas ta kreyentenan den Cristo. Cristiano di tur caminar di bida, tur denominacion, di tur religion, pa bo comparti y tur hende comparti e palabra aki. Palabra di Dios no bebe bashí, ta poderoso. Y awe mente seguramente tur cu ta scucha bira abo un fiel compartidor, bo debe ta un sharer. Pero esaki ta e mandato di Dios na su pueblo? Bo sa pa ki iglesia ta ei? Pa bai den henter mundu ku evangelio di speransa i salbashon. Mira kon fásil Dios a hasi. Bo por drenta tur kas aki na Kòrsou? No. Bo por drenta tur bario? No. Pero ku bo telefòn kaminda bo ta aki, bo por drenta tur kaminda. Bisa mi ku Dios no a a a ku Dios no a bendishon su kousa. Ku den krísis, den sirkunstansha difísil a habri porta mas i mas pa medio nos por drenta kas kurason di hende si diferensha. Mi ta invita tur ku ta pa bira un sherdo fiel di e programa aki. Oh Dios bendiciona bo bemeinta. Aleluya. Aleluya. Mi ta alaba bo Señor pa bo presencia bemeinta. Nos ta bendiciona bo Señor. Da alabansa mas alto Señor bo merece. E alabansa mas haltu bo meresé. The highest praise you deserve it, Lord. Aleluya. Amen. Señor, amen di berdad. Danki pa bida. Danki pa bo yamado celestial riba mi bida, oh Dios. Mi kier ta obviamente mi ama ese instrumento ei, Señor. Un vas transparente. Obviamente, Dios, un cuadro di bo keda pinta. Segun abo wòrdu halsá, bo atrae hende na abo, o Dios, pa duna nan bida eterna, salbashon i speransa. Move den kurasonnan obviamente, Señor. Krea hamber i set pa bo palabra, o Dios. Ku hende por sinti algu di mester di bo Dios. Pero mi ta mop, mi ta papia Señor na esnan ku kompartí evangelio. O hende bayendo pèrdí eifó Señor, miéntras tin un palabra di salbashon. Pordoná nos pa den pasado sinta ketu sin kompartí evangelio di salbashon. Ya sea nos egoista, pero awe meinto Dios, move den kurason di kreyentenan ku tur por kompartí e palabra di Dios awe meinta. Segun abo tambe lo bendishoná. Pasobra ta ora nan a sali bai, ta ora bo disipelnan a bai hasi e trabou ku bo duna e di pa e prediká evangelio, e ora ei bo a obra milager, bo a obra kosnan grandi nan bida. Ora ruman awe meinta, bo tambe ta wòrdu bendishoná. Bo esfuerso na fabor di kousa di Señor ta wòrdu rekompensá sigur. No ta pa hende bo ta hasié, no ta pa mi bo ta hasié. Awe esei ta komprendé evangelio, no ta pa mi bo ta kompartí evangelio. Bo ta kompartiendo evangelio di salbashon di Dios. I ku e ke yega na tur tribu, lenga i pueblo, pa fin por yega na kas ku Señor. So mi mente motivashon ta sea un kompartidó. Aleluya. Aleluya. Amen. Oh, mi ta alabá bo, Señor. Mi ta bendishoná bo nòmber, Señor. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. I den mainta dushi aki di shete di novèmber aña binti bintiun, den nòmber di e gran Dios, e Todopoderoso, e gran Elohim, e Kreador di shelu i tera, laman, fontena di awa, e gran Dios eterno, Señor, den e nòmber di Jesucristo, nos Señor e Redentor, esun ku a muri na e krus pa salba humanidat di piká i su kondenashon, Den nomber di Spiritu Santu, Spiritu di Dios primintí duna na nos. Ey, mi ta saludá bo menta, kerido, apresiabel, bendishoná oyente. Deseando bo menta un felis bendishoná djadumingu, un felis bendishoná siman. Ku bo siman por yena ku kosnan bon, ku e Dios ku ta bendishoná, rekompensá esnan ku ta busk'é bendishoná bo menta. Sibando awe dia shete di novèmber aña binti bintiun, nos tin nuebor i sinku i bo ta den sintonia di bo radio emisora e diferensha riba bo dial, e Delta riba bo dial. Delta FM transmitiendo riba frekuensha modulá di 92.7 megahertz. Bo ta den e ora di poder. I bo ta siguiendo e meinta vidente página Iglesia Ora di Poder. Sigui kompartié, sigui share, sigui love, sigui like, sigui follow. Bo siguiendo e meinta página di Facebook Radio Delta 97 FM of bo ta siguiendo e meinta página tambe di YouTube Iglesia, no, YouTube Ora di Poder of YouTube Radio Delta of www.pastelachel.com e meinta. Feliz meinta tur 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 nos oyente for di tur parti di Kòrsou, for di tur parti di mundu. Hende di tur kaminar di bida ta bin aden. Ta mi orashon ku awe mente Dios ku ta rekompensa esnan ku busk'é. Bendishon di un forma speshal awe mente. Ta mi orashon ku Dios di pas duna abo pas, abo bu den un tormenta ku Dios abo di su pas awe mente. Ta mi orashon ku awe mente man di Dios por ta bo enfermo pa restaurá bo, salbá bo i saná bo. Ta mi orashon ku awe meinta, Señor kambia lamento i tristesa den goso i baile pa abo ta lamentá awe meinta. Ta mi orashon ku awe mente Dios ku ta rekolektá, kolektá lágrimanan den su butishi, kolektá bo lágrimanan i kambia nan di tristesa, di lamento den su di goso i baile. Dios bendishoná bo awe meinta, Dios konsolá bo. Pa abo kumpliendo aña awe meinta masha masha pabien hopi aña mas di bida. Ku Dios sigui bendishoná bo ku bida, ku salud, ku fortalesa, ku vitalidat, ku vigor, ku konfiansa den Dios. E sigui bendishoná bo ku kosnan bon. Ekstendé bo teritorio. Duna bo tur e deseonan bon di bo kurason den nomber di Hesus. Pa bo ka lanta bay medio sin smak, deskurashá, desanimá. Bida ta duru, ta mi orashon ku awe meinta bo pone bo konfiansa di esun ku a bisa tur kos ta posibel esnan ku ta kere. Esun ku bisa si ami ta pa bo ken por ta kontra bo? Esnan awe meinta luchando den un krisis formal, den un tormenta finansiero. O Dios awe meinta. Skucha e sklamashon di bo pueblo, Dios. Esnan obviamente den un tormenta emoshonal, bo kurason ta kibrá, hende a traishoná bo, heridá bo. Ta mi orashon ku e Dios ku ta restourá, e Dios ku ta toka, duna bida nobo toka bo obviamente. Hopi hendenan obviamente kisas den un situashon, den un lugar di detenshon, siendo korekshon, Dios bendishoná boso mi rumannan. Ku e grasia di Dios por keda ku bo solamente, ke Dios di un chèns mas, duna bo oportunidat mas, ku di bèrdat bo por ta liber den e nòmber di Hesus, pasobra Señor si bo liber, bo ta liber di bèrdat, haleluya. O pa un matrimonio den krisis awemente, o Dios, nos ta resa awemente, o Dios. Aki tambe biña kaba, tin un matrimonio ku mi biña kaba, Señor. O Dios, tin un matrimonio ku mi biña kaba awemente, Señor. I nan ke nan ke sobreviví, oh Dios. E dia ei bo tabata tei presente, oh Dios. I bo a kambia awe den biña. Awe mete mi invitá bo sur bin aden den un matrimonio, den un relashon di mayor i yu, entre un kolega, den un organisashon, o den bo iglesia. Hasi hende uno, oh Dios. Kambia awe den biña. O, o kambia loke a kaba, o Dios, den abundansha loke bo ke duna nos awe meinta. O Dios di tur konsuelo, konsolá awe meinta. Esnan ta buskando bo, Señor. Mi ta resa awe meinta, Dios, konsolá nan, o Dios, konsolá nan. Mi ta resa pa umbra na kadenanan, ataduranan, o Dios, bisio, komportashon no deseá, piká, o Dios, bida dòbel. Mi ta resa pa hendenan, Señor, den kualke sirkunstansia ku nan no kier ta den mas, pero nan no por lòs. Hende, Señor, ku bisa, Mi no ke bai bèk for e kaminda bo a saka mi, Señor. Pero ayera ta persiguí nan i nan ta tembla, o Dios. Tu hasi nan pasonan firme, o Dios. Pone nan pia riba baranko, o Dios, pa nan no kai mas, o Dios. Ta resa pa tur tur débil awemente, Señor, ku nan por bisa, Mi ta fuerte. Ta resa awemente pa esnan ku tin tur loke mundu ki por duna, ma tin un bashí, o Dios, bo ta e Dios ku por kambia, por yena e bashí aki, kombertí e bashí den fuente di awa, o Dios, ku ta brota den bida eterna. Bo ke hasi awemente, o Dios. I pa tur petishon awemente, mi orashon ta ku e Dios ku ta kontestá, e Dios di tur grasia, bendishoná bo awemente aki, den e nòmber di Hesus. May God bless you. May God keep you. May God be merciful unto you. Bo ta importante pa nos. I awemente bo tin importansha agregá. Mi ta invitando un i tur pa bo bira un di e kompartidónan. Hasié pa bo ta ekspandiendo Dios su Reino. Atrobe tur kos na fabor di Dios tin su rekompensa. Awe algun di boso lo share e Palabra di Dios i un dia e hende aki lo yega na konosementu di Dios atraves di simplemente un klik riba bo telefòn. Pa e amor pa Dios, do it. Veamos felismente uni tur for di tur parti di mundu, tambe Boneiru, Aruba, Sint Maarten, Saba, Statia, tur nos fiel siguidónan, skuchadónan for di Hulanda, Merka, Alemania, Italia, Portugal, for di Spaña, for di Merka, tur parti di Merka, Fransia. Ey, felismente, Dios bendiciona boso tur. Felis merdia algun kaminda, algun kaminda es felis anochi. May God bless you, may God keep you. Nos stima abo di berdad. I pray for you. Ke bo spera bo meinta? Mi ta bini abo djis e meditashon matutinal. I mi ke invita bo ta prepará ora ku nos ta kla pa nos e Palabra di Bida bo meinta bibu for di e studio bo meinta ku un palabra fresku for di trono di grasia sumamente bendishoná. Kiko realmente ta importante den bida? Ta e mero ku bo meinta bo focus i tambe ta importante e Palabra di Dios ta realmente importante pa tur persona kreyente. Pero bo tin amigunan, rumannan, koleganan, konosínan ku bo ke mira tambe den e konosementu dje Dios ku bo konosé. E palabra djawe ta un ku por alkansá hende. Asina para ke ta reflekshoná, bo ta kompartiendo evangelio awe. Dios mi ta invitá mas i mas pa nos tin hende ku ta kompartí e palabra di Dios aki. Lo ta sumamente bendishoná. Palabra di Dios bisa trahadó ta poko. El a bisa resa pa manda e Señor di trahadó. Mira kon fásil ta pa bira un bon trahadó di Reino di Dios. Mi ta presentá bo momento aki e meditashon riba mainta aki. Ta invitá bo awor pa nos banda meditashon matinal. E tema obviamente ta E Palabra di Dios ta poderoso. Tende, den momento aki ta ora bo kuminsá kompartí e palabra pa mas hende tende, pasobra palabra di Dios ta poderoso. Papia, Señor, den meditashon aki bo yiunan ta tende. Palabra di Dios ta bisa, E poder di bida i morto ta den e lenga. E poder di bida òf morto ta den e lenga. Obviamente, ta loke ta sali for dje lenga. Ta e palabranan sali for dje lenga por duna bida. òf nan por duna morto. Bisa mi obviamente ku no tin hende ku emoshonalmente ta morto. Bisa mi tin hende ku awe no a wòrdu kibrá, destruí ku palabranan ku a kibra nan. Bisa mi kisas ku awe mente no ta bo mes ta un oyente kisas ku hende a papia asina tantu kos robes di bo. Papia hopi kos robes rondó di bo. Òf for di infansia a bisa bo kosnan, palabranan ku a kibra bo. I abo ta un hende tristu, bo no ta stima bo mes, ku kompleho. Bo a ripara kon poderoso palabra ta? Dje banda bisa mi menta ku bo tende palabranan manera ei, bo ta tremendo, bo ta bon. Hende ku por motivá bo ku palabra, bisa mi ke no ta forma bo. Bisa mi ku palabra we meinta no e mucha ku tende bo ta bon, bo ta maraviyoso, bo ta great. I no no dici palabra bashí ku ta intenshonalmente sirbi bo lenga. Palabranan ku bo ta papia pasobra bo ta meine, pasobra di bèrdat bo yu ta presioso, e ta úniko, no tin dos manera dje. Bisa mi ku palabra we meinta no ta edifiká, duna bida, duna speransa. Oh, kuantu hende awe matrimonionan ka kaba, bo sa ke a kab'é? Palabranan duru ta masha tiki e ta dal, e gran no ta dal ku violensha. Palabra ta kaba tur kos, palabra a kaba ku relashonnan. Palabra ta poderoso, e meskos por edifiká, forma, duna bida. Palabra tin poder den dje. Pero e meinta, si ta palabra di hende mes tin hopi poder. Palabra di hende mes, Beibel ta bisa, tin poder di bida òf morte den e lenga. Kiobo di palabra di Dios? Kiobo di palabra di Dios? Mi ke por komprondé kada siman ki ta nifiká tende palabra ku ta bin for dje trono di grasia. Wak nos ta instrumento, nos ta simplemente un vessel, asta ku imperfekshonnan. Pero si bo pone, si bo pone bo mes pa skucha e palabra di Dios, bo bida lo no ta e mesun kos. Tende kon Isaías ta pone aki. E palabra di Dios, di e palabra di Dios. P'esei mi ke invitá bo awe pa pa nos ban den e palabra, bo invitá mas hende skucha e palabra, pasobra e ta poderoso. Esaki e Señor ta bisa. Pasobra, òf Dios promete, buska Señor miéntras ku e por wòrdu hañá. Yama riba dje miena e ta serka. Pasobra, e ta bisa asina aki, Mi, pasobra e a, pasobra meskos ku, dispensa. Bisa aki, pasobra meskos ku shelunan ta mas altu ku e tera. Meskos ku e kaminda, mi kaminda ta mas haltu ku boso kamindanan, i mi pensamentu ta mas haltu ku boso pensamentunan. Pasobra manera awaseru i sneu ta kai for shelu, i no ta bolbe ayanan bèk, e palabra awaseru ta bolbe bèk for shelu, sin muha tera, i ta hasi tera produsí i spreit. E ta bisa, Awaseru ta kai, bisa mi di nan ki kon bunita i berde Kòrsou ta. Un poko awa ta kai i tera ta spruit, e awa i ta surti efekto. Otima bo tin asta mata ku bo muhé ku tur sorto di awa. Ma ora e awaseru ki kai e ta hasi algu kuné. Seru bisa, meskos ku e awa ta hasi tera produsí i spruit, I tur nos simia n'e sembradó, i pan n'esun ku ta kome. Di e awa ta efektivo, e tin poder, e tin influensha. Lo bisa ora ei, Asina ta mi palabra. Asina mi palabra ku ta sali for di mi boka ta. Mi a bisa bo, si palabra di hende mes tin poder i outoridat, Kiobo e palabra ku ta sali for di boka di Dios. Obviamente mi dis un portabos, mi ta karga e palabra di Dios. Mi ta dis un mensahero, ma e palabra ta di Señor. E ta bisa ora ei, Asina mi palabra ku ta sali di mi boka ta, lo e no bolbe bek bashí seka mi. O, atenshon awe meinta, skuchadónan! P'esei mi ke bo komprendé dikon bo ke mira bo yu transformá, bo ke mira e pareha ei transformá, bo ke mira e palabra tin influensia riba bo amigu, bo sernan konosí, p'esei kompartié. Ma nos por komprondé obviamente e poder di e palabra di Dios. E di, e Señor di wak, ku hende mes su palabra tin poder. Mi palabra e no ta bolbe bèk serka mi bashí, sin kumpli ku loke mi ta deseá, ke mi loke Dios su palabra, i sin kumpli ku e propósito pa kual mi a mand'é. Ora Dios papia, e tin un propósito, tin un rason di ku e ta manda e palabra. Ya mi tin un motibu di kon hende mester tende e palabra aki, pasobra Señor tin un propósito kuné. Mi ta konvensí e palabra di Dios ta transformá un bida awe. Dun'é un enfoke korekto. Oh, bo palabra lo bashí. Señor ta bisa ora asta wak. Juan ta bisa na prinsipio ta e palabra. I e palabra tabata ku Dios. I e palabra ta Dios. Bon wak ki Juan ta bisa pa bo komprondé e poder pa bo mei dikon ta importante pa bo no skit bai niun kaminda. Pasobra e palabranan aki ta ki so bo ta hañ'é. San Juan ta bisa ora na prinsipio tabata e palabra, un biaha mas palabra. E Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios. Esaki tabata na prinsipio, na kuminsamentu. Skucha bon. I tur kos a bin na eksistensia pa medio di dje, pa medio di e Palabra. Akaso e no a papia tur kos na eksistensia? I ta skucha bon. I fuera di dje nada di loke tin ta eksistí, no a bin na eksistensia. Den dje tabatin bida tabata. I e bida tabata lus di hende. I e lus ta lus den skuridat, i e skuridat no a komprondé esaki, e palabra. Awor, verso dieskuater ta bisa asina aki, Awor e palabra a bira karni, un palabra di fe prinsipio. El a bira karni, el a enkarná, obviamente referiendo na Hesus, ku ta for di prinsipio. E a papia, e tabata ku Dios, e Palabra i e tabata Dios. E Palabra ei a bira karni i a biba meimei di nos. Nos a mira Hesus, el a biba meimei di hende. I nos a mira su gloria manera unigénito di e Tata, yen di grasia, e úniko Yu di Dios. Pasobra kon poderoso palabra ta awe meinta. Ta p'esei e palabra di Dios no bolbe akba shi. Awe meinta, bo sa kuantu bia hende bisa Hesus, Señor, si bo papia un palabra so, mi yu lo kura. Un hòmber ta bis'é, Señor, papia i lo mi ta diferente. El a papia, el a papia un palabra. E di ku un hòmber, Bai Siloam, laba bo mes. I el a bin ta mira. O, e di ku hòmber poseí, demonio sali for di dje lòs. E tabata liber. El a papia un palabra so. Un hòmber bin sey, Mi yu ta malu. Señor, mi ta papia un palabra aki so bo yu a kura na distansia. Tabatin un muher ku a kana largu en buska Hesus. Hesus a papia so. I trinta i piko kilometer leu e yu ta kura. Awe mende, bo ta mira kilo pasa si Señor papia na bo sirkunstansianan. Skucha bon, Señor ta bisa, e poder ta den e lenga pa duna bida òf morto. I bo ta komprende ki ta pasa ora nos bisa, Señor, papia atraves di mi. Awe mende e ke papia bida, e ke papia salud. Ora bisa un paralítiko kue bo kama kamna el a kamna. Ora bisa un siego mira, el a mira. Ora di bientunan silensio, nan a tende su bos. Awe ke papia na bo den su palabra un djis. Pero promé ku mi a palabra mi meinta, mi ke bo tambe papia ku Dios. Boso tin poder den bo palabra tambe. Skucha bon. Fe, asta fe ta bini di tendementu. Romano dies, diesnuebe ta pone, diesshete ta bisa esaki aki. Fe awor ta bini di tendementu di e palabra di Dios. Fe ta bini di tendementu di e palabra. Asta e fe ku ta move serunan. E fe ku ta hasi milagro sosodé. E fe ku Señor bisa tantu bia, bo fe a salba bo, bo fe a sana bo, bo fe a provoká e milager. E ta bini di tende mechi e palabra di Dios. E ta bini di tende, tende, i mas ku tende, skucha e palabra di Dios. Laga e sink den bo. Oh, Pedro, na un okashon tambe, nan a piska henter anochi, nan kue nada. Nan kue niun piská. I Señor ta papia bisa, Bai den awa mas hundo. Bai, e Señor ta papia, bai den awa mas hundu. I Pedro ta bisa, Riba bo palabra, riba bo palabra mi ta bai, o Dios. Mi ora bo hasi loke palabra di Dios bisa, bo akshoná riba su palabra, kos ta sosodé. I ora nan hasi esei, aktua riba palabra di Dios, nan a kohe piská asina nan ta na unda bo ta. Nan ta sta unda bo ta. Asina ta e palabra di Dios poderoso. Si awe meinta bo aktua riba dje, mi ta pidi bo tres kos awe meinta pa bo aktua riba e palabra di Dios. Numero uno, Señor di bai den henter mundu, el a papia, i hasi tur nashon siguidó di mi. Hasi henter mundu siguidó di mi, make them followers, hasi nan siguidó di mi. Awe meinta, anto wak awe e término ta usa den términonan di di medianan soshal, followers. Awe meinta mi ke invitá bo tambe bira un siguidó. Pero e palabra di Dios e di bai i hasi siguidó, hasi disípulo, make followers. E palabra di Dios ta pidi nos awe pa bo tambe bira desde awe un di ku ta share, ku ta forma invitendo pa follow e pagina aki di iglesia, sigui e radio aki, follow us. Un ta hende ta e palabra di Dios ku bo ta sigui. Pero awe e palabra di Dios ta bisa, palabra di Dios ku no ta bolbe bek bashí i mi ke bo smak, mi ke bo test Dios awe, mi ke bo hasta pa pone Dios na prueba awe meinta. E di si dos di boso bin di akuerdo kualkier kos i pidi mi, mi ta hasié pa boso. Awe meinta bo ta bisa, Señor, riba bo palabra, riba bo, mi ta den un situashon asina ki mi tin mester di un palabra di bo. Mi ke pa bo papia, manera den pasado nan bisa, Papia, Señor, bo yu ta tende. Papia, Señor, nos ta tende. Awe meinta ke papia na bo den dos manera, di dos invitashon. Tur persona ku awe por mester di un palabra di Señor, palabra di konsuelo. Un palabra efektivo pa kambia bo sirkunstanshanan. Un palabra pa lanta bo. Un palabra di konseho, di konsuelo awe Señor ke papia na bo atraves di su lepnan, su portabosnan, su speakersnan, su preachersnan. Awe no duda, aktua ku fe. Ora Pedro den un tormento brutu, nan ta bira un kos, nan ta kere ta un spiritu. Hesus ta presentá. Hesus ta papia ta bisa, no spanta tami. Pedro ta ordené wak, Señor ta papia, bo repará ku ta palabra di Dios ta kalma tormenta. Ora e papia, ta papia, nan ta rekonosé su bos. Pedro ta bis'é, Si ta bo, Señor, ordená mi bin. I Señor ta bis'é, Bin. Awe meinta, Señor ta papia. Bo bai repará, ora bo papia, bisa Señor papia ta papia. I su brachi Señor ta konosí. Fin di kuenta, Hesus a drenta e bote i e tormenta a kalma. Awe meinta, Señor ta bisa bo, Mi ta kla. Su palabra ta bisa awe, Si dos di boso bini di akuerdo riba kualkier kos, mi ta hasié. E riba meinta bendishoná aki, mi ta pone dos numero di orashon pa bo. Awe no laga dia pasa bo forbei. Aktua riba Dios su palabra. Ora Pedro bisa, Mi ta tira e reda, ora Hesus a bisa tira e reda otro banda, ora nan a tira e redanan, nan a kohe piská sin sa unda buta. Ora ku nan bai den awa mas hundu, nan a bai riba awa mas hundu, riba su palabra, nan a kohe piská. Awe dje mesun manera, mi sa kuantu tempu tin di pisa sin kohe nada. Mi sa kuantu tempu tin mará na kadena, Hesus a yega bisa bo, awe mi ta kla pa lòs, e ta papia libertat awe. E ke papia bendishon den bo bida. Oh, mi ke bisa bo, palabra di Dios ta poderoso. Mi eksperensia asina tantu bia Dios papia. Dios papia. I mira Dios su kos ta sosodé, mi ke fita pa meinta. Su palabra ta bisa e ora ei, ku no ta wòrdu bashí. Palabra di Dios ta meinta. Si dos di boso bai di akuerdo ba tera ba kualkier kos, bin di akuerdo ku otro, i pidi na mi, mi ta hasié, p'e Tata ke ta glorifiká. Mi ke invitá bo awe meinta, bin di akuerdo ku bo ruman. Dios a manda awe meinta un portabos di su palabra, un kargadó di su palabra, a speaker. Tin un hende lanta awe meinta kansá i kargá, pasobra un palabra ku na bo fortalesa awe meinta. Tin un hende ka lanta kibrá, destrosá ku lágrima awe meinta. Bo mester di un palabra ku ta seka lágrima. Tur hende tumbá abou awe meinta, gòlpi di bida, un gòlpi finansiero, desempleo, tristesa, mi no sa kiko a tumbá bo abou. Pero e palabra di Dios ta bin lantá bo awe meinta. Bo ta kla. Bo ke lanta bo mainta. Oh, e di ku un paralítiko lanta riba. Su palabra, e hòmber a lanta, su pie bira stijf. E mesun poder i outoridat di te awe den e Palabra di Dios. E ta poderoso pa basha bo fòrti nan. P'esei awe mainta e number tres bia ocho sero un 20. Sa bo ta wende ku bo sa tene nunka bo yama promé. Pero awe riba e Palabra di Dios, riba e Palabra, riba e mandato di Señor aki, tin ta bo tambe pa e mucha numbernan aki. Tres bia ocho Sero un 20 enton si abo djis ora otro number tambe ta ei. Ora otro persona ta ei, tres bia ocho sero un 20. Ya mi meinta mi ta bai tuma tres yamadas, mi tambe ke resa pa tres hende awe meinta. I mi ta konfia ku e palabra ku nos lo papia riba nan bida awe meinta, mi ta sigur lo no lo bolbe oki. Tin un hende ku awe bo mester di un palabra, bo ke Señor deklará algu, bo ke tende for di e bos di Señor awe, bo mester di un palabra. Mi ta beliña pa tres persona ku awe ke bisa, Ruman, Señor papia na mi. Bo ta bisa di un palabra awe. Señor ke dia ei e paralítiko kamna, el a kamna. E dia ku un morto lanta, Talita kum, el a lanta. Awe presentá bo sirkunstansia. I nos ta konfia Dios, e palabra di Dios riba bo sirkunstansha lo hasi diferensha. Den momento den studio mi ta habi number di telefon tres bia ocho sero dos sero sero special abo ku bai on air awe mainta off air mi ta recomenda bo un dje dos tumbanan e ruman por scucha bo ampliamente pero tin tres hende ku awe mi ke Señor papia ku nan y papia na tur hende bo testimonio kisas bo circunstancia Tambe ta por ehempel Dios papia na bo, pero papiando na bo, e ta papia na hopi otro. Tin un hende awe meinta ku mester di un palabra. Mi ke daba un palabra awe meinta. Un hende tumbá abou, un hende deskurashá, un hende kisas ku sinti un bashí ku dado un ta yena. Señor ke papia na bo awe meinta. Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia mi ruman. Kua ta bo sirkunstansha ku abo ke Señor papia den dje? Tantu den tribulacion. Oh. Awe mainta, Señor, Bo t'e Dios, o Señor, cu a bisa nos bai n'e otro banda den tribulacion. Ora discipelnan a drenta e boto, tormenta a lanta, o Dios. I tin un momento nan a lanta bo, Dios. Bo a presenta den e tormento den un forma increibel, Dios. I nan a puntra, Señor, ta bo? Ta bo? Obviamente e homber ta puntra, Señor, mi tambe biendo ta contrario, den tribulacion. Oh, Señor, e dia bo di cu nan, ta ami no spanta. I ora ei Pedro ta puntra bo, Señor, si ta bo ordená mi bin serka mi, bin serka bo. I bo a bis'é, Bin. I el a kana riba e awanan. O Dios, awe meinta, papia n'e hòmber aki, o Dios. Papia n'e bientunan, o Dios. Ordená nan silensio, ku su lepnan por deklará, Señor a papia na mi sirkunstansianan. O, awe mi, den nomber di Jesus, mi ta bin di akuerdo ku e ruman aki. Señor, mi ta roga bo awe mainta. Mi no por ordena bo, pero si mi por roga bo. Mi ta supliká, o Dios, bo a tende su gritu. Si bo ke bo por, o Señor. Mi orashon ta ku awe mainta bo bisa, si bo ke i si bo por, i ordená e bientu den silensio. Den e nòmber di Hesus, Señor, nos ta kla pa skucha su testimonio otro siman ku bo a intervení, o Dios. Papia, Señor. Tin hende mas awe meinta. Tin hende mas den un sirkunstansha ku awe mester ke papia na bo. Si ke papia na bo. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, Pastor Raichel. Bon dia, mi ruman, felis meinta. Aha. E ta mas bien un konfirmashon. Amen. Pasobra m'a kabi sali mi iglesia, Amen. mi tabata kibrá awe. Amen. Anto m'a pidi Señor ku una bes ku m'a yega serka dje, pa e por kita e e lokual ku mi ta sinti awe. Mi tabata kibrá bèrdat. Dia sinku mi yu hòmber tabata su fecha natal i ke tabata na bida el ta tin 37 aña, el a tin 37 aña. Anto di mes un bon amigo a sen awe, ma bel e te na Hulanda i mi gemoed a yena, pasobra mi ta bisa e no tei mas, pero mi sa ta mi ta. e ta bon. Anto mi ta sali te misa, mi tin bo, mi tin e emisora te mainta shetor, tempo ku mi ta laba auto, mi tin e kantikanan ta skucha. Oh, Awo ki haleluya. di mes e e radio ta klabá na 92.7. Mi ta haña konfirmashon Amen, ku si bo Señor. ta kibrá awe, Oh, sí, Señor. laga bèl pa hasi orashon. Anto p'esei mi a ta promé be mi ta bèl. Oh, Dios benshoná bo. Amen. Mi ruman, mi ke pa bo sa. Nada di Dios, sí, nada di Dios ta koinsidensha. Mi sa e pregunta ei, mi ta bisa bo di testimonio awe. Mi tambe tin un yu. Mi ta puntra Dios, kon le tabata si awor aki e tin 28 aña, si ta na bida e 28 aña, kon le ta, kon lo tabata ta, Señor? Kon lo tabata ta, o Dios? Mi ta komprondé bo awe mainta. Señor Dios, awe mainta bo ta e Dios di tur konsuelo. Bo ta e Dios, Señor, bo palabra no ta bolbe bèk bashí. Tin un yu di bo awe mainta, Señor, kibrá. Pero bo ta e Dios ku ta yega kaminda tin lágrimanan, i bo palabra ta bisa, bo ta kolektá nan den bo butisio, Señor. Bo ta e Dios ku ta seka lágrimanan. Bo tin ku muher un dia stòp di yora pa bo mira e gloria di Dios. Tata, mi ta gradisí bo awe mainta ku bo ta e Dios di tur konsuelo. E Dios ku ta, pasobra tin dia nos ta kibra, o Dios, tin dia ku nos no sa, pero nos yudansa ta bini di bo awe mainta, o Dios. Mi ta yama, bo palabra ta bisa nos, Señor, ku bo goso por ta kompleto den nos. Duna e dama aki, Señor, awe mainta, bo goso. Señor, kambia su lamento den baile awe mainta. Laga e reflekshoná i kòrda, Señor, ku di bèrdat bo ta Dios, bo ta serka dje esnan kurason kibrá. Bo palabra ta bisa bo ta serka dje esnan kurason kibrá. Laga e sinti bo presensia awe mainta, Señor. Bras'é laga e sa ku e ta di bo. Danki bo palabra obviamente, Señor. Bo palabra wòrdu konfirmá. Ruman, ruman bon dia. Ruman bon dia. Bon dia, Bon dia, mi Dòkter ruman. Aysel. Bon dia, mi ruman. Un bon siman, bendishon. Dios bendishoná bo tambe. Ku e palabra Amèn. di Dios surti efekto den bo bida awe mainta. Amèn. Mi ke gradisí Dios ku mi a lanta awe. Oh, si, Señor. Ku tur mi famia tambe a lanta bon, danki pa Oh, si, nos salú. Señor. Mi ke pidi bo pa tur esnan ku ta malu, Tata Santu, sana nan, duna nan pasenshi, nan konfia den Oh, bo. si, Señor. Ami ke pidi bo, Tata Santu, mi tin basta dia sin bai iglesia. Duna mi kurashi pa mi bai kas bek. Mi ke bai kas bek, mi no sa kiko ta stroba mi, Oh, si, òf mi Señor. sa kiko ta stroba mi, pero no mester tin nada pa stroba mi, pasobra bo ta seka bo mi mester ta Oh, si, ta bo ta Señor. mi tata i bo bisa nos bin manera bo ta. Oh, si, Mi Señor. ke bin bek yuda mi pa mi bai bek, da mi na mi forsa pa mi Oh, bai si, bek. Señor. Danki Dios skucha mi. Oh, si, Señor. Mi ke bisa bo. Palabra di Dios tambe ta konta nos, e disipelnan di Hesus tambe tin un momento a deskurashá. Nos sa ku e pandemia aki hasi ku hopi hende keda kas sin bolbe bèk na iglesianan. Masha hopi iglesia ta raportando apenas asistensia di ménos di mitar ku nan ta tin promé. I mi sa pa un òf otro rason e nan wòrdu deskurashá. Pero awe mi ke pa bo sa, ruman, yo p'e bo wòrdu primí kisas di tur banda. Den e nòmber di Hesus awe, Señor, bo palabra ta bisa nos, den ekselensia, pasobra e ekselensia biba den un vaso di klei. Paden tin algu divino den nos, Señor, pero nos tin un vaso di klei ku ta imperfekto, Dios. Pero awe menos ke p'e ekselensia, Señor, brota fo'i paden. Den e nòmber di Hesus, Señor, bo di nos lo papia kos lo sosodé. Señor, duna e ruman aki bèk su goso. Dun'é bèk su viktoria, Señor. Dun'é bèk, Señor, e goso di sirbishi, e goso di su salbashon, o Dios. Pone den dje atrobe e hamber i sed di bo palabra, o Dios. Pone den dje bèk, o Señor, e bashí di e Spiritu ke bo buska bo bèk awemente, Señor. Lant'é, o Dios. Si bo papia un palabra so den e nòmber di Hesus, awemente, ruman, mi ke fita bo lanta riba. Bai bek e kas di Dios. Sigui skucha, bo ta siendo bon di skucha e palabra aki tambe. Dios bendishona bo, Dios lanta bo meinta. Tata, bo palabra no debe bashi. Segun e ruman ta bini di akuerdo, obra, Señor. Den e nomber di Jesus. Amen. Esei di tres semana djawe, mi ta tuma un mas. Tin un hende mas ku mi ke papia na djawe. Señor papia, mi ke invitá bo numero di telefòn awe meinta, bo ta bai eksperenshá. Ban kuminsá kere Dios su palabra. Kos ta sosodé, rumannan. Bon dia, ruman. Felis meinta. Bon dia, ruman. Felis meinta. Bon dia, felis meinta. Felis meinta, mi ruman. Felis meinta, Dòkter Eisel. Bon dia, mi ruman. Mi ta pidi Dòkter Eisel, ku Dòkter Eisel por hasi orashon pa mi di arepentimiento, un orashon di wardá mi bai rachi. Sí, un orashon di arepentimiento, un orashon di pordon, pasobra Manera Dòkter Eisel a bisa, e palabra ta bisa ku bo boka bo ta konstruí i ku bo boka tambe bo por destruí. Definitivamente. Awèl, ku mi boka mi a destruí mi bida, Oh, mi Señor. relashon. Oh, I tur Señor. e dianan ku mi tin sinku dia ta yora, sinku dia ta sklama, sinku dia Oh, di sí, ayuno ta Señor. pidi pa mi Señor a bini bèk. Oh, sí, Señor. Mi ta sinti su falta inmensamente i mi ta roga na Dios i mi ta kere ciegamente den e palabra di Dios. Oh, sí, Pasobra Señor. ora mi tabata kla pa pone un fin na mi bida, Dios di ku mi, Na, esei no bini serka mi, pasobra den mi bo tin viktoria. I Oh, sí, tambe ku esun Señor. ku a krea mi, tambe ku esun ku ta pará ta warda Oh, mi. sí, Señor. Tende di mi, bini serka mi, ta mi stem, mi bos bo tin ku Oh, sí, I Señor. mas bilia ku abri por testigua. Den kiko di situashon mi ta i mi ta roga na Dios pa mi Señor a regresá bèk. Oh, sí, Señor. Mi ruman, obviamente mi ta invitá bo tambe yama un dje númeronan òf nos ke ministrá na bo, si nos un propósito ku bo. Obviamente e palabranan ke bisa bo, bèrdat, bo ta konfirmá loke palabra di Dios ta bisa, e poder di morto i bida, di destrukshon, di e di, ta den e lenga, mesun destrukshon ta den e lenga. E lenga ta poderoso. Tata we mainta, tata we mainta, meskos ku mi, bo ta tendiendo e lágrimanan. Bo ta tende su grito, Señor, meskos ku mi awe mainta, Señor. I mi sa, Señor, ku su lágrimanan, su grito, ku lágrima ta bisa bo awe mainta, Señor, kòrda riba mi. Den un forma speshal awe mainta, Señor, mi ta uni ku e hòmber aki, Señor. O Dios awe mainta. Oh, sí, Señor. Señor, mi ke bo skucha su bos, skucha su palabranan. Awe mainta un ta bo so, tin hopi ta yorando huntu ku bo. Oh Dios, bo a skucha su palabranan awe mainta, Señor. Bèrdat, poder di morto i bida den e lenga. Pero bo ta e Dios ku bo, ku bo papia bida nobo, Señor. Un dia bo a ordená, bo a ordená algun hòmber, ora biña a kaba, Señor. Ora komprondementu a kaba, ora goso a kaba, komunikashon a kaba, Señor, i biña a kaba, i tin mas awe ku biña a kaba, o Dios. Palabranan dushi ku ta edifiká wòrdu kambiá, palabranan ku ta kibra i destruí. Pero e dia e biña a kaba, nan ku biña a kaba. Awe mente e hòmber ke bisa bo, Señor, biña a kaba. I e dia bo di ku nan trese yena seis tinashi di awa. I bo a papia, bo a hasi orashon, o Dios, i awa a bira biña. Tata, awe meinta mi ta enkomendá e bida aki den bo man. Si bo papia restaurashon, e matrimonio aki lo ta restaurá pa testifiká di bo poder i e poder di bo palabra, Dios. Awe mainta, Señor, ku e hòmber ki por yama duna su number. Nos lo yam'é, o Dios, i mi ta konfia ku e hòmber lo testimonio ku su pareha di e poder di bo palabra. Señor, di bèrdat, e di ku bo, Señor, e ke ta otro, e ke ta diferente. Su lepnan a destruí su relashon, Señor. Su palabranan a destruí. Pero awe mainta bo ta e Dios ku por kambia kurason. O Señor, awe mainta. Riba bo palabra, saka e kurason di piedra, Dios. Transform'é na e momento aki, Señor. Drenta, Señor. Mi ta roga p'ei pa tur otro ku a oye mi mester di un kambio di kurason, Señor. Papia un palabra, deklará na hende nobo. Na e momento ku, o Dios, saka e kurason di piedra, Dios. Saka rabia, furia, amargura. I riba bo palabra we meinta, Señor, nos ta ordená, Señor, e hòmber ki liber. Bo palabra we meinta, e hòmber ki ta liber, o Dios. I bo palabra ta bisa, si e yu bin aden, si e yu hasi bo liber, Bo ta liber di bèrdat. Tata we meinta deklará e hòmber aki liber di kulpabilidat, liber di su pasado, liber, Señor, di debilidat, li o hasié nobo we meinta den e nòmber di Hesus. Papia na su pareho, Dios. Ku bo palabra we meinta por hasié di bèrdat un kriatura nobo. Bo palabra poderoso den e nòmber di Hesus. Den mi espíritu bo sa bisa mi ta djun hende mester a skucha. Mi bisa bo ta tres hende, ma den mi espíritu Señor mi tin un hende mas. Ruman bo e meinta, Señor a papia bendishon riba bo bida. El a papia bendishon riba bo matrimonio. Para ke tu i sa ku e ta Dios? Mi ke tende bo testimonio. Yama e rumannan na bo number, mi ke papia ku bo. Tera ta un matrimonio Dios a restaurá pa Dios su honra i pa Dios su gloria. Mi ta kere, mi ta konvensí, tur kos tin un propósito. Tin un propósito ku Dios menshoná brevemente. Nos ta prepará pa e Palabra di Dios brevemente. Nos ta prepará disfrutá dje músika di alabansa. Nos ta prepará e setting pa nos pasa den un Palabra biba brevemente. Mi ke pa bo sa, e Palabra djawe Señor a duna mi fresku fresku. Den inspiracion pa papia na Dios su pueblo awe meinta. Kico realmente ta di balor den bida? Kico realmente ta di balor? Oh, Dios bendiciona bo. Mi ke bo bai, mi ke bo bai. Na e momento ki mi ta bai pone muziek di inspiracion, alabansa prepara pa nos pasa na e plataforma for di cua mi ta papia awe meinta. Pero ta importante pa e palabra di Dios di awe bai rond, rond, rond Kòrsou pa tur hende tendé. E ta un reflekshon riba bida. Pakiko nos t'ei? E ta un tema sumamente profundo i eksistenshal. Bo no ke pèrdè awe kiko realmente ta di balor, kiko realmente ta importante den e bida aki. Pa bo focus ta einan. Mi ke invitá bo awe na e momentonan aki. Tur hende ku ta mira, skucha, tende mi ke bo bai na bo telefòn bisa share e mensahe. Bo a bisa bo ta e palabra di Dios, e palabra di Dios si ta mandato di bai den henter mundu. Awe mi di mira kon den momento aki bo por ta e instrumento ei pa plama e bos di Dios. Invit'é na por skucha awe mi atraves di Radio Delta nuebe dos shete FM, pagina di Facebook Iglesia Ora ma link pa nan mand'é tira un link i for tira un kabuya di salbashon awe mi di speransa. So djis un palabra sumamente poderoso for dje trono di gracia. Dios bendiciona bo. Nos ta preparando pa djis, djis, djis. Bon ta bo so. Den bo situashon Dilanti di su trono ta konosí pa medio di orashon E bida por ta duru Por parse ku no tin solushon Pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon Tanten bo ta bataya i kasi pa kambaliá Tin un persona den orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya. Ya i kasi pata bal ya Riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Bon ta boso den bo situashon. Dilanti di su trono e ta konosí pa medio di orashon. E bida por ta duro, por parse ku no tin solushon, pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese un bendishon. No entregá, no entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Nos ta konfia p'e gran manifestashon di Dios. No entregá, no entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, pa mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Bon ta boso, bon ta boso, bon ta boso, bon ta boso. Bon ta boso. Dios benshoná bo obviamente. Nos ta prepará pa abri Señor un djis for di e di e sala aki. Mi ke invitá un momentonan aki pa tur ku ta skucha, tur ku ta tende, tur ku ta mira, nos ta kla pa nos pasa na e plataforma for di kua obviamente Palabra di Dios ta presentá. Kiko realmente importante den bida? Bo ta e persona ku bo ke masha dia bo tin konosínan, amigonan, bo ke mira konosé Dios, bo ke mira bin na Señor, bo ke mira eksperenshá bo eksperensha dinero bon sa kon. E palabra di Dios ta un palabra poderoso, ta beta sumamente poderoso. Oh paciente di berdad, pensa i realisá e balor di konosé Dios. Yahweh mei nos a kla pa nos ban na e plataforma pa nos presta e palabra di Dios Yahweh mei ta. Mi ke invita bo sigui den tur persona Yahweh mei tin un persona resendo pa bo Yahweh mei ta. Mi ta konfia Dios segun e ruman ki papia na bo Yahweh mei ta. E palabranan pronunsia riba bo bida. E palabranan ku ta bin for dje trono di grasia Yahweh mei ta atraves dje instrumento aki produsí den bo di bèrdat efekto marká. Palabra di Dios bo bebe ku shi. Pero obviamente su palabra tambe lo lo no bebe ku shi p'esei prepará p'e i prepará bo invitá otronan pa wòrdu bendishoná ku e palabra di Dios obviamente. Den e nòmber di Hesus. No entregá, trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Nos ta confia p'e gran manifestacion di Dios. No entrega, no entrega. Tranquilisa bo corazon, bo ta den mi oracion. Something bo ta iya i kasi patang iya Sin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Something bo ta iya i kasi patang iya. Aleluya. Dios, verdad, ta maravilloso, Señor. E momentonan aki nos tur kos ta kla pa nos bal den palabra di Señor. E meinta aki bibu for di e studio aki. Ta vershon ku awe meinta e Dios ku a primintí, e Dios fiel, e Dios grandi, e Dios maraviyoso bendishoná bo. Promé ku mi habri palabra awe meinta ta mi orashon ku tur di boso. E Palabra di Dios obviamente unu poderoso di reflekshon. Kiko realmente ta importante den bida? Kiko realmente di balor? O tin bia nos a focus riba kosnan ku ta un ratu nan te. Ami por di e kos di mas importante, e kos di mas importante den e bida aki. Ta un mensahe importante pa tur hende. Tur di bos ku masha tempu ke bo sternan stimá tende e Palabra di Dios. Awe Señor ke ministrá na hendenan no kreyentenan, hendenan ku awe mi ke Señor, Señor ke papia na nan. I bo por tin instrumento ei. E Palabra di Dios ta bisa, Bai na tur tribu, lenga i pueblo, i hasi nan mi disípulo, hasi nan siguidó. Sabiamente bai na tur bo amigu, konosínan. O si bo mester bai awe na kas di hende, kuantu kas bo mester bai? Pero ku e bo telefòn na momentunan aki, òf e página, bo laptop, òf whatever bo tin riba dje awe meinta, bo iPad, òf whatever ke ta, tur e kosa ei, kompartí, share awe mei, ta un siguidó i proponé pa for di awor tur siman bo ta un ku ta sigui i amplia Palabra di Dios, bendicionnan di Dios su Reino. Amen. I bo por sigui yama awe meinta tres bia ocho sero un bini pa tur esnan. Awe mester tin un palabra di Señor. Bo kier ruman papia na bo atraves di Señor su palabra. Señor e momento aki, segun mi ta habri bo palabra, segun mi ta habri bo palabra, o Dios, awe meinta. Papia, Señor, bo sirbidó ta tende. Awe meinta un tema di reflekshon riba bida. Kiko realmente ta importante den e bida aki? Pa hopi di nos, bida ta un búskeda konstante di felisidat. Tin bia for di chikitu nos ta buska felisidat, nos ta buska plaser. Ora mucha ta yòn, e ke tin fòn, e ke un baiskel, e ke un pòpchi, e ke esaki, buskando goso, plaser, felisidat. Segun nos ta krese nos ta haña sa balor di kosnan material. Nos ke studia, nos ke studia, nos a kuminsá studia, nos ta buskando rekonosementu, buskando título, buskando papel pa nos por haña un trabou, pa mañan nos por tin bon entrada i logra nos kosnan, nos kas, nos outo, bai un fakansi, hende ta buskando. Segun nos ta sigui krese, nos ta sigui buska, nos ta buska un enamorado, un frei ku nos ke kasa kuné, ku e pensamentu, ku e pensamentu ku E frei lo hasi mi felis, e frei lo hasi mi, lo hasi mas di mi. Nos ta, lo hasi mi hende kompleto. Nos ta sigui buska, nos ta buska konosementu, nos ta buska kosnan material. Despues dje, segun nos ta krese, hopi di nos ta buska na sierto nivel nos ke tin mas, nos ke sa mas. I den e kuadro ei tin bia nos ta sigui studia, nos ta orientá riba karera. Segun tempu ta bai tin un momentu kaminda hopi di nos ta bai tras di búskeda di kos material. Nos ke akumulá fortuna, nos ke akumulá rikesa i nos ta orientá, nos ke alkansá tòp di trabou, nos ke tin mas salario, nos ke ta direktor, enfin, nos ta buska, buska pa nos por tin e mihó fuente di entrada, pa nos por tin rekursonan pa nos por disfrutá di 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 bida. O tin bia nos sigui buska fama, nos sigui buska plaser. Bida ta un konstante búskeda di plaser, goso, búskeda di fortuna, búskeda di kosnan material. Anto hopi nos ta esei bida ta básikamente te unda nos ta yega. O tin biaha búskeda di konosementu, búskeda, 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 búskeda di outoridat. Dus konstantemente nos kier mas. Hende ta buskando felisidat, plaser, poder, etsetera, tur e kosnan aki. Pero realmente mi ta puntra, kiko ta e kos di mas importante ku un hende por haña den e bida aki? Kiko realmente ta importante? Kiko e mester ta e fuente of mester e focus special di mas importante nos buska? Kiko ta e kos di mas grandi pa buska den e bida aki? Ki ta e kos di mas importante pa pa buska? Anto e tempu ku ta Lukas, Hesus ta konta un parábola basta interesante ku ta pone nos para kete reflekshoná riba e mainta aki. Lukas kapítulo 12. Segun nos ta buska pa akumulá konosementu, rikesa, título, plaser, goso, tur e kosnan aki, den Lukas Hesus ta konta un parábola di un hòmber ku tabata riku. Si un puntra awe ken ke ta riku, tur hende lo bisa bo, Mi kier ta riku òf at least mi no ke den pobresa. Mi no ta mester ta bionario, pero si mi por haña un òf dos mion pa mi por biba sin traha mas, lo ta so okay, si òf no? Ok, Hesus ta konta e parábola ora di un hòmber riku. I e ta bisa asina aki, Un hende for dje multitut, Lukas kapítulo 12, vèrsikulo 13, nos ta lesa obviamente, i un hòmber for dje multitut a bis'é, Maestro, bisa mi ruman hòmber pa parti e herensia ku mi. Ma Hesus a bis'é, Hòmber, ta ken a pone mi komo hues òf rèfri riba boso? I el a bisa nan, Tene kuidou. Hesus a bisa, Pone atenshon, pone atenshon i warda boso di tur golosidat. Ke men tene kuidou pa bo no ta wende golos, hambrá pa mas, hambrá pa sèn, hambrá pa kosnan material, o no solamente hambrá pa fama, harmá pa, hambrá pa golosidat. Splika di kiko? Pasobra bida no ta konsisti di abundansia di e kosnan ku hende tin. Tende Bijbel aki, Hesus, for dje lepnan di Hesus, e palabra poderoso aki, bida, e pregunta obviamente, kiko ta importante den bida? Den Hesus aki, bida no ta konsisti di abundansia di e kosnan ku hende tin, ke mi bida no ta konsisti di kuantu outo, kuantu kas, kuantu titulo, kuantu diploma bo tin, Kuantu hende bo tin, kuantu fama bo tin, no únikamente esei, un kuantu fiesta bo ta bai. Bida no ta konsistí di abundansia di e kos ku hende tin òf loke hende ta hasi. Obviamente, p'esei mi puntra loke ta importante den e bida. I ora Hesus ta bisa, el a kontestá un parábola bisando asina aki, E tereno di un hòmber, di un sierto hòmber riku, tabata masha produktivo. I el a kuminsá razoná den su mes, un hòmber buskando fama, Plaka, poder, kosnan material den e bida aki, buskando felisidat. E pensamentu ta ku bo ta buskando rikesa, plaka, pasobra e pensamentu ta lo kontribuí na felisidat, lo kontribuí na goso, lo kontribuí na poder, etsetera. Hesus ta bisa, e ta konta parábola bisando, e tereno di un sierto hòmber tabata masha produktivo. I el a kuminsá razoná den su mes bisando, Kiko lo mi hasi pasobra mi no tin lugá pa warda mi kosecha? Un hòmber tras di kos material buskando mas, buskando mas i mas. E no tin basta ku ta milnario. E ke ta miyonario. Miyonario no ta basta, e ke ta multimionario. I ya komo multimionario e ke ta biyonario. I ya komo biyonario e ke ta multibiyonario. E ta laga mi basha, e ta bisa, esaki lo mi hasi. Lo mi basha mi mangasinanan abou, lo mi buska mas. I lo mi traha otro mangasinanan muchu mas grandi ainda, lo mi buska mas. I den nan lo mi warda tur mi trigo i mi biennan. Búskeda di kos material, búskeda di fama, búskeda di poder, búskeda di kosnan. I ora eis e di lo mi bisa mi alma, Bo tin hopi biennan montoná pa hopi aña. Tuma sosiegu, kome, bebe i fiesta. Dus pa hopi hende akumulá rikesa, akumulá materia, pa despues dje bo por gosa di bida, kome, bebe, biaha, parandiá, enjoy life. Ke men di e ta bisa importante ta traha duru yega na hopi sèn pa bo por enjoy e bida aki, bo disfrutá di e bida aki. Ma Dios a bis'é, Abo bobo, skucha bon awor ken ta bisa? Dios ta bis'é, pasobra tin kosnan ku abo ta bisa i tin kos ku Dios ta bisa. Ma Dios a bis'é, Abo bobo, awe nochi mes bo alma lo wòrdu eksigí di bo. Awe nochi mes, awe ta bo último dia. Awor ken lo bira doño di loke bo a prepará? Oh, e ta doño di masha hopi kos, ma tin un kos ku e no ta doño di dje. E ta doño di kosnan material e magasin, pero e no ta doño di dje. Awe mainta, kerido oyente, vidente, bo por ta doño di tur kos den e mundu aki, ma tin un kos ku bo no ta doño di dje. Bo no ta doño di bida. Dus, i by the way, sin bida, Tur otro kos ku bo tin i mi tin ta sin balor. O, awe kuantu edifisio pará grandi i for bunita, den un tempu gloria dje esnan a konstruí nan, i awe unda nan ta? Kiko tur loke nos tin, kiko lo pasa ku tur loke bo tin? Awor bo tin tur kos, pero bo no tin bida. E ta bisa ora ei asina ta e hende ku ta montoná tesoro pa su mes i no ta riku pa ku Dios. Mi riku material, riku na kos, pero e no ta riku den Dios. Segun Dios e no ta riku. Oh, awe meinta, Señor yuda nos den bo palabra. Pasobra tin hopi ku bèrdat ta riku. Pasobra Señor ta bisa ora den buki di San Mateo, bendishoná bo. Sa ta kua? E di no ta rikunan. E di, e no ta yama nan bendishoná, e no ta yama esnan riku bendishoná, e ta bisa, bendishoná ta e pobernan di espíritu. Esnan ku ta sinti nan ta riku di bèrdat, ku ta komprondé esensia di e bida aki, ku a komprondé ku bida no ta loke bo tin. So bo tin tur kos den e mundu aki, un dia bo ta bandoná, bo ta bai laga nan. Di stòf nos a bin, na stòf nos tur ta bolbe. E bida no ta bo propiedat. Anto si bo tin e bida aki so, si bo no tin e bida den Dios, Bijbel ta bisa ora ei, bo ta riku segun hende material, pero bo no ta riku den Dios. Pero dje banda palabra di Dios ta bisa, bienaventurá ta esnan pober den espiritu, Esnan ku tin hamber di hustisia. Bo sa ken Dios yama riku? Hende ku ta sinti, ta komprondé ku bida ta pasahero, ku bida no ta bo propiedat, ku di stòf bo a bin, na stòf bo ta bolbe, ku bo no ta bai ku nada. Bo para ketu wak bida, bo para ketu wak esensia ki bida ta ku. Nos bira pasa djis aki ratu i bo a deskubrí ku mi tin di buska bida berdadero, pasobra e bida aki ta temporal. I tur kos ta temporal. Hesus ta bisa ora bienaventurá esnan pober den spiritu ku ta buska Dios, ku a buska pa nan komprondé esensia di bida, pa nan komprondé kiko Dios ta bisa, ku a sinti ku bida ta mas ku kos material. Akaso bo no konosé sufisiente hende tambe ku tin tur kos material, ku tin tur e kos ku a logra fama, fortuna, poder, tin tur loke mundu ke por duna? Pero ta bisa bo final di kuenta ainda mi tin un bashí, pasobra e bèrdat ta, nos tur a bin dje man di Dios i den nos ser tin un bashí ku tin forma di Dios ku ta kreando, ku a kende a krea nos i nos almanan ta anhelá pa e su Kreador. Anto obviamente e pregunta ta, Hesus ta duna konta parábola aki pa nos por para ketu wak kiko realmente ta e kos mas importante den bida, riku segun mundu òf riku segun Dios. E ke probablemente nos focus riba unda nos prioridat mester ta. Búskeda di material, búskeda di, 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 di placer, fine. No ta kos malu. Hesus no bisa ku a mester kos robes. E no a bisa ku a tabata robes ora di mi ta mi ta traha mas mangas. E di pasa nada robes, e ta ok. Dus obviamente it's ok pa bo ti buska, pa bo tin éxito den e bida aki. Dios ke pa nos tin éxito. El a krea nos pa nos ta kabes i no e rabu. Dios kre pa nos ta kontentu, si e ta bèrdat. Dus, obviamente no tin nada robes ku búskeda di plaser, búskeda di kosnan material, búskeda pa bo tin un bon karera, pa bo studia, pa bo alkansá, pa bo tin den e bida aki. Yes! Pero loke ke bisa nos ta, pero rekordá si, esei ta importante, di, loke bo tin di rekordá ku bida si no ta bin di bo. Esei lo bisa homber riku aki, e sungu duna bida lo puntra bo, Kio bo? Awe mi alma si wòrdu tumá di bo. E ta tin tur e kosnan aki, mangasina, pero bida no ta di dje. Awe mi Señor kier a kòrda nos, e homber a kòrda nos tur, ku bida ta un regalo di Dios. Bida ta bin di Dios, bida ta di Dios. Bo no tin bida den bo mes. I te awe ningun sientífiko a deskubrí ke por hasi pa duna bida. E ta un misterio, bida di Dios. I Señor a bisa hende ora E den Su Palabra a hasi kòrda den Salmo 90 òf 91 ku ta 70 te dene boso bida i pa forsa 80. I awendia bo mester mira, bo mester yega ni 70 ku 80 mas pa morto bin buska bo, kuantu ta bai promé ki tempu aki? Ke mi Señor kier a kòrda lès number uno awe meinta, e kos mas importante den bida ta bida mes. Dus bo por tin tur loke mundu ki por duna, pero bida no ta di bo, e ta di Dios, e ta fiá na hende. I number dos, bo tin di realisá ku bida ku nos tin aki ta pasahero. E meskos ku bida ta pasahero, bida ta pasahero, salmista bisa klaramente, ta 70 te deni boso bida i pa forsa 80. I algun ta bai pa forsa 90 òf te 100 mes. Pero e bèrdat ta ku nos tur ta pasa, nos ta pasa bai. Un generashon ta bin, otro ta bai. Bo no ta bin ku nada e mundu aki, bo no ta bai ku nada. E bèrdat ku bida ta pasahero. Tin un tempu ku nos ta yòn, un tempu ku nos ta bira bieu, ok? E ta bisa para ketu pa realisá awor aki ku ku bida no ta únikamente búskeda di kos material. Ke mi e di, pa Hesus a bisa ku otro palabra e hòmber riku aki, banda di akumulá kos material, banda di buska plaser, gosa di bo bida, sigurá bo mes sí ku bo ta bon ku e outor di bida, ku bo tin bida real, pasobra e bida aki ta pasahero. Ya mi ke kòrda bo, meskos ku bida ta pasahero, nos eksistensha ta temporal i pasahero, tur kos ku nos tin tambe ta pasahero. Bo a ripara ku nada no ta dura pa semper? Hubentut ta pasa bai. Ta un par di dia pasai, ta un par di dia pasai bo ta hoben, bo ta kòrda ainda? Kore hunga bala, deporte, mira bo kaba kaminda pa graf praktikamente. Tur kos ta, hubentut ta pasa bai, bunitesa ta pasa bai. Ora tin mia bo mira potret di hendenan, danki Dios ku awe tin mia ta saka potret ora hende muri dos potret ta, pasobra si bo mira e potret ultimo kompara ku esun prome bo ta mira kiko bida realmente ta o ki bida ta hasi ku hende. Ok, tin mia bo ta mira hende ku tabata gran body builder, deportistanan, mes algu, despues bo mira un par di aña despues kiko bida hasi ku nan, tur kos otro ta pasahero. Bo por tin e mihó posishon ku bo ke awe riba na trabou un dia bo tin di baku penshon. Bo por ta direktor awe, direktor te aye, pero un dia bo ta pasa bai. Bo forsa ta pasa bai, fama ta pasa bai, tur kos den e bida aki ta pasahero. Ta bisa unda bo focus ta, kiko di balor pa bo den e bida aki? Hubentut e ta pasa bai. Bo prenda nan un dia bo ta pasa bai laga nan. Bo auto, bo cas un dia nan ta pasa den den kai morto, den wai morto ku bo bisa bo ku bo sa nada. Parle bo por te cas tur di ki awa sta ki bo ta pasa bai. Si nan no bai laga bo, bo mes ta pasa bai laga nan. Mi ta puntra bo awe por ehempel, ken ta bo bisa, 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 bisawela? Ken ta bo wela seis generashon mas ariba? Ken ta? Bo sa ken ta? Grafa, bo sa ken ta bo bisa, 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 bisawela? Bon sa to? Bon sa? Tur kos ta pasa bai. Un par di dia lo papia di bo, un par di papia di bo, despues djaki aki binti, aki sinkuenta aña, no sa ni ken bo ta mas. Bida ta pasahero. Mi ke awe nos reflekshoná, awe ta papia trankil pa bo para ke ta reflekshoná. Ta un tema di reflekshoná kiko ta importante den bida aki. Bo no ta bin ku nada, bo no ta bai ku nada. Mi mira niun niun wai mor di su tras un container di di mudansa. E ta e ta mudando, e ta mudando for di su kas, di su palasio pa bai den un kasita. Bo ta ei? Bo ta biba den palacio, bo ta bai den un cajita di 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 dos meter pa 60, e den bo ta bai. Ba mira tras di wai morto algun bia, ba mira un truck container cu tur su meubelnan ta bai su tras, no, no tin lugar pa nan. No tin lugar pa nan. Bida ta fragil. Bida ta pasahero. Ok, anto bo sa specialmente segun bo bo ta crece mas bo ta mira con con liye hende ta pasa, con liye tempo ta pasa bay, con liye hubentud ta pasa bay, tur cos ta pasahero den e bida aki. Ta bisa e pregunta kico ta importante? Y bo por yama importante cos cu ta pasa, bunitesa ta pasa bay, fortalesa ta pasa bay, poder y si nan no pasa bay bo mes ta pasa bay laga nan. Oh, tin lugar cu hende anda no por ni drenta. Lugar, bo por a drenta e kas, bo por a, awe bo tin e lugar pará einan ta kaba na nada. Lugarnan ku ántes bo ni mag drenta, awe kisas yerba krese, hende ta drenta. Unda e doñonan ta? Esnan ku un tempu a bisa, Niun ta bin mi lugar, niun ta drenta. Unda bo ta awe? E lugar kisas ta den bouwvallig awe, yerba krese dor di tur bentana ta kibrá, tur hende por drenta sali. Kasnan ku hende riku a biba ku ántes bo por a drenta, awe adiktonan Si bo yama nan cholata, nan ta habita e casa. Kiko a pasa? Tur loke nos tin ta pasahero. Ku rason tambe un hòmber mas sabí, e hòmber mas sabí dje mundu aki, e yama Salomon, el a pidi Dios sabiduria. Ta tempu pa nos realisá bèrdat, nos awe, nos ta focus riba e tema awe, ku bida no ta bo propiedat. Bida kòrtiku, e ta pasahero, nada bo no trese ora bo a nase, sunu bo a bin, sunu bo ta bai. Di stòf mi a bin, na stòf mi ta bai. Bo no ta bai ku oro, ni plata, ni diamante, ni nada. Si ta ta asina mi nan lo kibra, kibra bo graf saka nan tur koba saka nan, laga e mi sa bo. Eclesiastes, ora e hòmber sabí aki ta skibi un par di kos, ku awe mi ke bo reflekshoná riba dje. Eclesiastes kapítulo unu, ta un hòmber ku a pidi Dios sabiduria. Un hòmber ke bisa bo, M'a buska tur loke un hende por buska den e bida aki. El a pidi Dios sabiduria. E tabatin rikesa pa kaba. Konsiderá e hòmber di mas riku di Oriente, Dios a bendishon'é ku sabiduria, yu di Rei David, ku poder, ku outoridat. E hòmber ke tin tur loke hende por kore su tras awe, konsiderá importante. Tin un hòmber ku a biba aki, ku tabatin tur kos, awe lo e make awor, el ta number richest man on earth. E hòmber ei ta papia asina aki, tende ke ta bisa aki, ora para wak atras, e wak bida, tur loke el kore su tras. Eklesiastes kapítulo unu, versíkulo unu te kuater tin nòmber di papia aki. Palabranan di e predikadó, i hòmber di David, rei di Herúsalèm. Tende aki, banidat di vanidat. E ta predikador, e ta kuminsá bisando, Bida mes a vanidat. Vanidat komo ta pasa bai, pasahero. E di tin bia nos ta manera, bo sa manera un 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 stone, un vapor ku un ratu t'ei ora no t'ei, yerba seku ku un dia t'ei mañana no t'ei, òf yerba bèrdè mañana ta seku. Banidat di banidat e ta bisa. Ki probecho tin di tur su trabou e hende ke ta hasi duru bou di solo? Un generashon ta bin, un generashon ta bin, un otro ta bin. I manera tera ta, tera ta permanesé pa semper. Un generashon ta bai, un ta bin. Aki shen añ, aki shen sinku añ, niun ku t'ei awa ki lo t'ei. Nos ta papia ñe koko nos ta importante ku ki aki shen sinku añ, niun di nos no ta aki, ni hóbennan ku t'ei awe. Bo mira ki bida ta? Un rato su ki bo t'ei. Pasahero, amo ta bisa kiko bida ta, kiko realmente importante, ta bo sa kon lia tempu ta pasa? I mas den tempu kaminda tempu ta pasa asina. Bale pa amo ta bisa kiko ta importante i tur kos ta vanidat. Un generashon ta bin otro ta bai. Mi na puntra bo ken ta bo ken ta bo generashon bo sa mes. Bo sa e ta notabel den den aki. Den pasado bo ta bai kalke ofisina di gobièrnu kualke kaminda ku bo bai anto bo ta yega un tiki mas hoben bo ta bira nan grandi sintá ta traha na na bali den kantornan. Awe ora bo ya kaminda pa sesenta asina aki Bo ta drenta, bo ta mira tur na hende yòn. Ya, niun shina ku bo ku lo bo papia kuné antes pa kualke kos, un tei mas. Un otro generashon tei ku ta pensa otro, mira kos otro. Si den pasado bo ta tin un bon account manager loke sea nan, e nobo kin sa ni ken bo ta, anto e generashon dja no ta importá ni ken bo ta, ni ki bo ta, no ta import'é, ta gewoon, ta sigui mi tin mir'é, sorry, ta den den pasado, ta hende ta lendo bo konosé, awe bo no konosé, ta mi ta aki awe un generashon by the way. Bo ta tira esun generashon afó. E mundu bo ta den awe, un generashon ta bin, otro ta bai. Pasa bo ta pasa bai. Bai sinti un banda, ta bini punda puntra bo na, ye experiencia. Bo a traha diesinku, binti aña, bo tin titulo. Ta bin poko hoben bisa bo esaki ta nos maneho awe. Bo bo bai sinti, bai sinti un banda. Ni no ta ni puntra pa bo mas. Kuantu hende awe bai ku penshon bai kai den depreshon formal. Specialmente si bo focus riba trabou so, ok? Salomon ta bisa tur cos ta vanidad. Un tempo bo tei bo ta pasa bai, otro ta bin tuma bo lugar, bo ta pasa bai ariba. Ey, si bo mayornan ya a muri, next ta abo y ami. Bo ta ey? Segun nos, gewoon nos ta claim bien riba poco poco esaki, cay afo, cay afo, cay. Realidad di bida we mainta. Anto e ora ey e salmista ki bisa asina aki, e homber sabí ki bisa asina aki den capítulo 1, versículo 12 pa 18, bisa asina ki ora ey. Ami, e predikadó, tabata rei di Israel na Herúsalèm. Mi a pone mi kurason pa buska i investigá pa medio di sabiduria tur loke wòrdu hasi bou di shelu. Ami di ama buska pa mi ku konosementu, pa mi sa kiko bida ta. Mi a buska felisidat, mi a buska konosementu, mi a buska fama, plaser, tur e kosnan aki ta bisa e ora ei. E ta konkluí esaki, Tur un tarea penoso ku Dios duna yunan di hende pa wòrdu afligí kuné. Mi a mira tur e obranan ku wòrdu hasi bou di solo, ata tur ta vanidat i kore mi a trae bientu. E hòmber di bida ta mira trae bientu bo ta kore, bo ta kore pa bo ripará bèrdat, ha? Ora un mucha ta mucha bisa mi ke un baiskel. Ma despues ora tin e baiskel E prome dia ta hunga ku nes PJ, niun hende por mishi ku e baiskel ei òf si kohe hunga sa di djeta. Despues un siman, ya tur mucha por hunga kuné, el a tira un man, e ke otro kos. E ta parse no bon taña kos, ta un baiskel. Ya bo na dieseis, diesshete aña ta amistat, un frei, un frei, enfin. Bo ta kome ke Wendy? Ma despues dje poko poko ta repara, ai esaki tampoko. Estudia, final di kuenta ta komo si fuera konstantemente bo ta buskando dia mi tin. lo mi ta felis. Dia mi tin, i pa guess what, ora bo a sa ki ta tur kos? Dia mi tin un frei, despues dje tin esun ei a ta buska ku di dos, ku di tres, ku di kuater, pasobra no tin base esaki tampoko. Dia mi kasa, no, pa realisa ku, bo sa kuantu awe ta bisa bo, di di e 100% kasa, bo sa ku mas di 80% bisa bo mihó nan no kasa? Dia mi ta kasa, dia esaki, dia, dia mi tin mi karera. Ai, bo sa kuantu hende tòg nan karera pa wak i puntra kiko mi tin? Nada bo no tin. Bo ta kore trecho komo si fuera bida ta un promesa, dia mi tin esaki. Ma ora bo tine, esaki tampoko. Ta komo si bo tin un búskeda ku no ta wòrdu yená. Tin un bashí ku no ta wòrdu yená. P'esei bienaventurá e hende ku deskubrí ku e bashí ta spiritual. Ku esei ta pobresa segun Dios, i si bo por yena ku e rikesa di Dios, oh, esei ta e diferensha obviamente. Ke men, e hòmber ta bisa, wak, tur loke e di, e di, loke ta trosí no por wòrdu hasí stret, i loke falta no por wòrdu kontá. Mi a bisa mi mes, Mira, mi a krese i a oumentá den sabiduria, tabata tin sabiduria, i ku mas ku tur ku a goberná Herusalèm promé ku ami. Mi kurason a eksperenshá hopi sabiduria i konosementu. Mi a pone mi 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 kurason pa konosé sabiduria i pa konosé lokura i bondat i bobedat. I mi a realisá ku esaki tambe ta kore mi atrás di bientu. E hòmber parese ku ta koriendo buskando título, konosementu, fine, PhD òf òf doctorandus, bo ke promover etsetera, fine. Mi hòmber di, mi a deskubrí tur e kos aki kore mi atrás di bientu. PhD awor kiko? Now what? Mi ta doctorandus, PhD, ING, and now what? Bo ta muri meskos ku e hende pober. Bo ta bai graf, bichi ta kuma meskos ku e pober ku no tin nada, and so what? Bo tambe un dia ku tur bo bo ta stòp di una lès, bo ta stòp, mi no kòrda mas riba bo sa kuantu hende awe den soledat ku tur título, ku tur propiedat, ku tur loke nan tin, bibando nan so. By the way, tin bia spesialmente si bo enfoká asina tantu riba e kosnan aki, neglishá famia, neglishá yu, neglishá amistat, neglishá tur kos, focus riba bo bo, ah, despues dje bo ta keda den un bashí, amo di bisa e ora ei, pasobra den hopi sabiduria Tin hopi tristesa, by the way, entre mas sabí bo ta tin biaha, bo ta mira bida mas manera e ta. E hòmber ta sigui bisa e ora ei den kapítulo dos, e hòmber sabí ku tabatin tur kos ta bisa asina aki, kapítulo do, kapítulo dos, versíkulo uno te diesun e ta bisa asina aki e ora ei, tende aki. Mi a bisa mes bin awor lo mi pone mi na prueba ku plaser. Pa tur esnan ta buska plaser, e hòmber aki di la mi, pa mi gosa. I mira esaki tambe tabata banidat. I di arimento mi a bisa ta lokura, i di plaser, di kiko ta ta sirbi? Wai di ku mi mente mi a investigá kon pa stimulá mi kurp ku biña. Ahora mi di, m'a bebe tur klase di biña. Esei un ta pensa ku ta fun i plaser, e di wet aki mi ta un hòmber ku enjoy life to the max. Wet aki, e di m'a traha tur klase di biña, stimulá ku tur klase di biña. Miéntras mi mente tabata guia mi ku sabiduria i kon pa retene lokura, te ora mi a mira ki kos bon tin pa yu di hende si bou di shelu durante poko añanan di nan bida. Tu bida kòrtiku di bèrdat, i awe bo mester ni wariga setenta, ochenta, e more bin tempran. Mi a hasi obranan grandi pa mi mes, bisa wak, esnan ku ta buskando e kosnan, e konsiderá e kos i pa rende bida di mi tabatin, ma di plaser no papia ku mi. Bijbel ta bisa bo as o wakamos su historia, e tabata tin como un treshen y pico casá, atencion, y cincoshen y pico concubina, casi mil dama e tabata tin. Despues tur esnan cu ta pretende cu nan por tin mas cu un un hende fonan, amo e tin dos cu tres di mil. Paske di? Tur cos ta vanidad. Tur cos ta pasa bay. Su no ba bin, su no bo ta bai. Bo forsa ta pasa bai, bo vitalidad ta pasa bai, bo bunitesa ta pasa bai. Of si nan no pasa bai, abo ta pasa bai laga nan. Bo ta ei. E ta bisa ora di mas di tur kos. M'a investigá ku biña. E di m'a traha hòfi pa mi mes, m'a traha parke, m'a traha kas, m'a traha tanki awa, m'a traha tur kos. E di m'a kumpra esklavo, hòmber i muhé. Mi tabatin esklavo na kas, ku a nanse na kas. Mi yunan, oh! Mi tabatin mas tantu baka ke nan, i tur esnan na Jerusalèm promé ku mi. Ku oro i plata mi a montoná nan tur. Di mi a bira mas grandi i surpasá tur esnan na Jerusalèm. Skucha un palabra grandi aki. I mi no a nenga mi wowonan nada di loke nan tabata deseá. Tur loke mi por a mira i por a kumpra. Tur loke, yam'é awe e multibionario, ku otro palabra bo tin sèn ku bo no por biba kab'é. E hòmber ke mi bisa bo, e yate mas luhoso e ta tin'é. Awe bo bisa e tin dos jet privá, e tin'é. Ki bo ke pensa? Tur kos ku el a bisa mi ke esei, e por a kumpr'é. Kere ta surpasá e bionario djabe. Si djabe tòg tin kos ku nan por kumpra, ku nan ochenta bion nan ta limitá. Mi hòmber por a kumpra práktikamente tur, e di tur loke mi wowo a deseá, tur loke mi a mira, mi por a tin. I mi no a nenga mi kurason ningun plaser, mi tantu kos material, e tur loke ta kos material, mi por a ta tin, Pa loke ta placer no papia cu mi. Ki mende mi por organisa e the best parties nan, e miho party nan pa goza habri mente, bebe e miho biña nan, e miho esun di mas tanto aña mi sa kico mes, ki drinks eyfo nan. E ta bisa mi curason tabata goza pa motibo di tur mi trabou y tur esaki tabata mi recompensa di mi trabou. Si, goza un momento. E bisa e ora ey, scucha awo, pero mi a considera ora wak ariba, wak abou. Mi ta tin tur e kosnan, i bo deskubrí tin un momentu, bo sa kuantu hende awe tin tur e kosnan aki bibando den soledat i depreshon. Papia ku tur e gran artistanan, wak den historia, tin elemento di depreshon, tristesa, soledat, un bashí ku nada un por yena. Bo sa kuantu ta anhelá mion e dia mi ta yòn, pober i nan riku. Mi ta awe puntra hopi dje biyonarionan ku nan ta preferá nan tempu yòn ku ménos sèn. Puntra nan, bo no ta kere. Tur a descubri que bo no ta trece nada. Mi ke por reflexiona riba bida awe, para keto riba e asunto aki. O kisas mi ta, mi ta, mi ta pesimista. Ma mi bisa, nada malo e cosa aki. Pero mi bo considera, pensa kiko ta importante. Bo por pone cos den balansa. Bo por di focus awe kiko realmente importante. Pasobra e tema kiko realmente importante. Pasobra cos no por ta importante, pero kiko ta cos di mas importante, cu otro palabra. E hòmber aki ta stimulá tur e kosnan aki, mi ta tin tur kos. I wak su konklushon aki na final di kuenta, den versíkulo diesocho, dos diesocho, e bisa esaki, E ta tin tur loke mi por duna, i mi a mira, tur kos ku mi ta tin, tur tabata vanidat, kore mi a trae bientu. Bon por kue? E goso berdadero bon por kue? E pas e bon tine? Bon ta ñe? Kuantu hende a bisa e mesun kos? M'a kere ta di mi kasa, m'a kere di mi tin e trabou, m'a kere di mi tin e titulo, m'a kere di mi tin mi mes kas, di mi tin mi hipoteka, i pa deskubrí ku no, di mi tin mi outo, nada. Pasobra mi tin mesun kos tur ta hasi. I mira tur tabata vanidat, koremientu trae bientu, nan no tabatin probecho bou di solo. Si bo sigui lesa henter e kapítulo aki, te asina tantu versíkulo mas, bo ta terminá bisando asta amo ki tin rason. E dibi di wak, e dibi ta asta odia bida, pasobra e trabou ku a wòrdu duná pa si bou di solo ta penoso pa mi, pasobra tur kos ta banidat i korementu den bientu. Asta mi ta asta odia e fruta di mi trabou ku mi ta traha p'e trabou di solo, pasobra mi mester lag'é pa e hende ku ta bini despues di mi. I tur loke bo ta hasi awe, Bo ta traha masha kos, bo ta na top di bo karera, bo ta yega seis, kuater, seis, bo tin di ba mishon. No importa ken bo ta, bo ta doño di empresa, bo bai kisas un matando, un dia bo ta ba, bo ta pasa bai. Ken ta ken ta kòrda di bo, bo ta pasa bai. Dus awe meinta bo a reflekshoná un poko riba bida. Kurason tambe. Hesus a topa un muher na un pos, e ta bis'é mesun kos. E muher aki tambe a deskubrí, no ta hende riku so, pober tambe, p'esei mi tur hende a bai mei, ki ta importante. Topa un muher na un pos tambe, ku a tin ku awa den mèrdia, den ira di solo. E muher aki tambe Hesus ta top'é, Hesus bis'é, Duna mi di bebe. E muher ta bisa bo, e muher ta bis'é, Mi por duna bo di bebe. Final di kuenta Hesus ta bis'é, Tur awa ku bo bebe den e bida aki, tur kos ku bo hasi ta temporal. E muher tabata kasá sinku bia. Kasa un bia, esaki no. Kasa dos bia, esaki no. E di tres bia, esaki tampoko. Ti kada bia tin defekto, kada bia tin kos. Final di kuenta di, mi ta kasa ku niun hende mas, mi ta biba ku hòmber di hende. Final di kuenta el a deskubrí ku ni kasá, ni bibá no ta yena. Anto awe Hesus ke bisa, Hesus kere bisa un palabra di, tur awa ku bo bebe ta bin bèk un bashí. Awe pa ku hendenan ku tin kasá, tin yu, tin outo, tin pareha, tin trabou, pero ainda bo ta sinti falta algu. I kisas loke bo falta, sigur kisas no, loke bo falta ei ta mas grandi i mas importante ku tur loke bo tin. Dia bo deskubrí e pida ei, e pida wòrdu yená, bo ta papia otro. Bo ta papia totalmente otro. Hesus a topa un hòmber otro, un otro riku, yamá Zakeo. Zakeo ta un hòmber sumamente, sumamente riku. E hòmber den su tempu konsiderá tin bia asta rikesa trahá a base di fraude etsetera, mi ta riku. Ma un dia e di mi ke tende ken Hesus ta. E tambe tin tur kos, ma el a realisá ku su bida no ta su propiedat. El a realisá ku un dia mi ta bai laga tur e kosnan aki. Tin bia otro ta bin pa destruí loke bo a traha, soda tantu pa ekipa bou, pa konstruí, otro ta bin bashia abou den un ratu manera un pasa asina aki. Sigui bo konseho den bo rekomendashonnan. Ante ora ei, Hesus ta konta e historia aki tambe, òf e Beibel ta bisa e historia di Zakeo, un hòmber tabatin tur loke mundu ke por duna. E kere wak ken Hesus ta. E ta sinti un bashí. E ta penetrá den multitut, e ke wak ken Hesus ta. El a tende di un ku a kambia bidanan, un ku a duna bida sentido. El a tende historia di otronan, Mateo, otro koleganan ku a bis'é, Un dia mi a topa un hòmber yamá Hesus. Anto di e dia ei mi bida kambia. E hòmber ei ta topa Hesus. E dia ei su bida ta kambia. E dia ei Hesus ta drenta, e ta bisa tur loke mi tin, mi ta parti na pobernan. En fin, kos ta kambia. Oh, awe mainta, el a realisá ku tur loke e tin no ta konta. Plaser no ta konta, ta pasahero. Pa tur esnan ki a dediká tantu tempu na trabou, neglishando yu, kasá, famia, nan hogar, nan relashon ku Dios. Bo ta dal abou muri awe, mi ke bisa bo, abo ta konsiderá bo mes di tal importansia vital komo si fuera un por sin bo òf sin mi, niun hende ta indispensabel. Tabatin hopi ku a pensa asina, awe ni sa no sa ken nan ta. No tin niun hende indispensabel. Bo ta kai muri awe, bo bo ta direktor, asina importante ken ku bo ta, mañan otro ta tuma bo lugá, kos ta sigui, kos no ta kaba. Mester mantené balanse den bida, wak loke realmente importante. Hende lo papia di bo algun dia, ma despues dje bo a bai. Importantísimo awe meinta pa bo sa kiko ta importante den bida. Bo sa mi ta basta interesante e último palabranan di e hòmber importante aki. Mi ta sigur, òf hòmber konosí aki. Bo mester a tende di Steve Jobs, fundador di Apple, tende su palabranan último aki ora un kanser tabata ya hiband'e. Mi ta, mi ta, mi ta lesa su último palabranan pa bo di un hòmber sabí. Pa, un ta tende mi Beibel den nos tempu, den nos tempu. Tende su palabranan aki. Mi ta na bo su, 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 su último palabranan. Bo ta sorprendé. Ta interesante mira kon, kon, kon e ta papia. El a muri even kijken, ons ban. Laat me repetir su último palabranan pa bo meinta. Bo tende ki amo ki ta bisa. Na edat di 56 aña, Steve Jobs, un billonario, ta skucha su último palabranan i ta bisa asina aki, Mi a yega na e pinnacle, mi a yega, bo sa, na e top di éksito den negoshi i den mundu. Obviamente un multi, multi biyonario, CEO di Apple, fundadó, su fortuna kalkulá e tempu ei na kuasi 35, 40 biyon. Ok? Ok? Milyard si bo ke. E ta bisa esaki, Den bista di otronan, mi bida lo ta un epítomo di éksito, lo mi ta un refleho, lo bisa asina ke men ta eksitoso. Prepara esei. Ok? Si. Déjame dua su palabranan aki. E di tur hende lo pensa mi ta e e e e simbolo di éxito. E ta bisa asina aki, Aparte di trabou mi tin tiki goso. Na final di kuenta ta bisa, Mi wèlt, mi fortuna ta únikamente un faseta di bida ku mi a kustumbrá kuné. Bisando ku práktikamente ora kanser a dal ku 56 aña, kanser di pankreas, un kanser masha agresivo, tur plaka ku bo tin bo por a kumpra salud. Tur plaka ku bo tin bo no por a kumpra salud. Bo ta mira ki ta importante? Bo ta mira ku einan salud ta mas importante ku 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 plaka? Bo no por a kumpra bida. E ta bisa e ora ei, mi tabatin tiki goso na final mi a realisa ku fortuna, tur loke mi tin ta únikamente un faseta di bida. Na e momento aki, drumí riba mi kama di malesa, repasando mi bida, mi a realisá ku tur rekonosementu ku mi a haña, tur fama, tur fortuna, tur loke mi tin, ku ta parse di tin masha balor, ta sin balor enfrentando morto. I di tur kos ku mi tin ta sin balor. E ta bisa ki mi por a empleá un hende pa kore outo pa mi, traha plaka pa mi, pero mi no por haña niun hende pa karga e malesa ku mi tin aki. E ta bisa ora ei, kos ta material por remplasá, ma tin un kos ku una bes bo pèrdè, bo no por hañ'é mas, bida. No importa den kua fase di bida bo ta awor aki, ku tempu bo tambe lo enfrentá e dia ku kortinanan a baha. E ta bisa ora ei, balorá bo famia, stima bo bo sernan stimá, stima bo amigunan, trata bo mes bon i balorá otronan. Segun bo ta krese bira mas grandi i mi ta spera mas sabí, bo ta realisá ku un oloshi di 3000 dòler òf 30 dòler tur dos ta bisa eksaktamente e mesun kos. I ku berdadero felisidat no ta dependé di e kosnan ku bo tin den e mundu aki. Sea si bo ta biaha first class òf economy, si e avion e kai, nos tur ta bai abou huntu kuné. E di mi ta realisá e ora, mi ta komprondé, mi ta spera boso komprondé ku loke realmente ta bal no ta kos material. E di no eduká boso yunan pa ta riku, eduká nan pa ta felis, pa ta yen, pa ta kompleto, ku nan por sa kiko pa duna. Un hòmber riku ta bisa basikamente, Mi bin ku nada, mi ta bai ku nada. Salomon ta puntra asta di ki mas abou, e ta bisa asta, e ta bisa tin un kaminda ku ta fin di tur hende. E di tin un kaminda fin di tur hende ta e mesun kos. Tin un fin komun pa nos tur, no importa ken bo ta. P'esei awe tardi ki ta importante, awe mainta ki ta importante. Eclesiastes nuebe ta bisa ora pasobra mi a tuma nochi esaki i a bini na konklushon ku hende hustu i hendenan sabí nan echo den man di Dios. Hende no sa kiko ta amor òf odio ta sper'é. Pasobra tin un destino pa tur hende, tantu e hustu komo e malbado, pa e bon, pa e limpi, pa e impuro, tur tin un solo kaminda. E bibunan sa ku nan mester muri, ma e mortonan no sa nada. Ku otro palabra, un dia tur hende ta bai. Anto e mente pregunta, kiko e ora ta importante den bida? Eclesiastes 3, 19 ora ei, a ilustra asina kla ku eksperensia di Beibel e bashí aki, e balor di bida. E ora e salmista bisa asta, ki ventaha hende tin riba bestia? I di pasobra e destino di yu di hende i destino di bestia ta mesun kos. Manera esun ta muri, e otro tambe ta muri. I di bèrdat nan tur tin e mesun rosea. I no tin ventaha di hende riba bestia, pasobra tur ta banidat. E ta bisa asta ku otro palabra, tin un kaminda ku el a realisá ku asta en sa ku tin ventaha pa bo ta hende òf pa bo ta bestia. Mi ta puntra no bèrdat, bo a mira bestia preokupá manera ta preokupá? Bo a mira bestia kometé suisidio? Bo a mira bestia ta yora dia den? Bo a mira, oh, e ta bisa bo asta, e ta bisa final ta e nos tur ta muri meskos. Ki ventaha nos tin riba bestia? Oh, awe mi kisa by the way, si bo no deskribí den e bida e kos mas importante, tantu bal hende of bestia. I biológikamente bo konsiderá komo bestia. E ora ei e ta para ketu i e ta bisa ki sentido bida tin. So na final di kuenta e hòmber dici tin un kaminda pa tur hende morto. Ante ora ei e ta konfirmá loke despues Pablo skirbi buki di Romanonan kapítulo 6 23, Pago di piká ta morto. Pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Dus final di kuenta tur hende su destino ta morto. Dus menta unda bo enfoke ta, ki desishon mas importante pa tuma den bida? E tin di haber ku bida mes. E tin di haber ku bida mes. E ora ei, Pablo ta bisa, Wak, e rason dikon nos ta kaba asina aki ta e echo ku dor di piká di un hende, nos promé parientenan piká drenta e mundu aki. E ora nan a peka, Señor a bisa kla, Dia boso kome, boso lo peka. Òf dia boso peka, boso a peka, boso lo muri. I nos ta mira tur ku a peka, simia di Adam a muri. E di ku Adam, tera lo ta maldishoná pa bo motibu. Awor behes lo bin, berebentu bieu lo bin, huntu ku e maldishon di piká drenta tur e kosnan aki. Final di kuenta, e ora ei, Beibel ta bisa asta den Romano tres bintitres, Tur a peka for di gloria di Dios. Pago di piká ta morto. Romano sinku ta bisa e ora p'e motibu di un hòmber, esta Adam, piká drenta mundu i a pasa na tur hende, i huntu piká drenta kondenashon i morto. Tur a peka for di gloria di Dios. I di bèrdat ora bo para mira bida, bo sa tende, Dios a bisa Adam, Tera ta maldishoná pa bo motibu, l'e produsí únikamente sumpiña. Lo bo traha un trabou duru tur hende bo bida i na stòf bo ta bolbe. Ku sudé bo frena bo ta traha, bolbe bèk na stòf. Traha akumulá un kos i un par di dia despues bo ta bolbe bèk na stòf. Bo ripará bèrdat, ta un par di dia bo ta yòn. Di sero pa 20 na bo ta yòn, bo ta krese. Di 20 pa 30 tin un platou. Ma despues despues di 30 bo sa pa kuantu deporte bo ta wòrdu konsiderá kaba kasi tur deporte veterano. I awe siensia ta mustra despues di 30 nos ta kuminsá degenerá bin abou, di bèrdat. Nos kuminsá bin abou, degenerá. Ba di 40 nan ta bisa life begins at 40, pero e bèrdat ta e proseso di aging, birando bieu ta bira pió einan. Ban di 50 pa un papia mes. Dal den andropousa, menopousa, ruman keremi, tur kos ta kambia. E nan bo debe behes ta kick in, tur loke ta pará ta kai, bida ta kai, wewa ta kai, djente ta kai, tur kos ta kai na bo kurpa. Bo so pretendé hubentud kuando ku nos ke esei ta e realidat di bida, un ratu bo tei i ya pa sesenta, setenta bo ta dobla, machitá, manera tia ta bisa tin bia no, bira bieu, despues dje insa pareu i morto. Tia ta bisa tin bia si, no, no bisa bo bira bieu, bo bira bieu, bo bira grandi. Mi papa ta gusta bisa, Don Elcio, pai Senia, ka bira grandi kiko? Un mucha ta bira grandi. Un mucha ta krese chikito asina aki, mi ta kòrda e kabayero ki chikito asina aki. Awe ta un gigante di un metro kasi un nobenta. E mucha ta bira grandi. Bo mira Grafa chikitin asina aki, chikitu, kuater, sinku aña, fe baby. Mira e krese bira grandi, e ta bira grandi. Ki bo bisa di un hòmber ku ta midi un ochenta i un, e ta bisa bo awe na midi un shete piku, ma keda dobla, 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 ka grandi, ta bien bo bira. Realidat di bida, bo no ta trese nada, wak, wak, wak bida. Ta un par di dia bo ta hoben despues behes a kick in asina aki. Ya e menta di e kos aki Salomon ta papia, ora mi para wak ariba wak abou, e di mi ta konkluí ora e mihó kos pa hende hasi ta teme Dios e outor di bida. E di e kos mas importante, buska bida real, pasobra e bida aki ku bo hasi e ta pasa bai. E mente ora ei mi tin bon notisia pa bo. Si notisia te awor ta basikamente nos tur tin di muri. No importa ken nos ta, nos ta bai. Bo no trese nada, bo no ta hiba nada. Bo ta ei? Esei ta e notisia te awor. Ta un par di nos ta yòn, despues ta pasa bai, ta kore medio trae bientu. Un dia bo tin por en specha niun sa ken mas bo ta. Pero obviamente danki Dios pa evangelio. Pasobra mi tin bon notisia pa bo. Mi tin bon notisia pa bo. Esaki no nesesariamente tur kos. Tin algun desishon ku bo tuma den bida aki, òf e desishon ku bo tuma den bida aki, ku por garantisá bo ku e bida aki no ta tur kos. Bo sa tin biaha den nos tin un kos ta sklama bisa, un por ta asina, bo sa den tur ser ku tin bida, nos no por kustumbrá ku morto. Algu ta bisa nos e koki no ta mester ta asina. Bo ora mira bo sernan stimá drumí den un kaha di morto, kuantu bo ta bisa, kiko a bai robes? Bo nada ku tin bida ke muri. Si awe, por ehempel, nan bisa bo, bo tin un kanser, no tin un un kura na China, pero ta kosta 100.000 euro e tratamentu aki, ruman, si bo mester bende bo kas, bo ta bende bo kas, bo ta bende, bo ta bende tur kos bo bai China. Bo ta oí? Ke bida, pero bo ta ripará dus ku e kos mas importante no ta di bo. Hesus a bisa e hòmber aki, Bo tin tur e kosnan aki, pero awe nochi bo bida, bo alma lo wòrdu tumá for di bo. Bida no ta di bo, e no ta di mi. E ta fiá na nos. Ta Dios su da bida pa un tempu kòrtiku. Anto aki mi sabi e bèrdat ta ku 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 bo no bo no ta doño di bida. Pero tur ser ka biba, o asta un animal inferior, purba na trapa un kakalaka pa mira kon e ta kuminsá kore. En ke muri. Purba na trata trapa kualke kualke un un bestia riba kai, e ta lanta para riba dos pierna pa tras un yuana, e no ke muri. Ki mete un gritu den nos ku no mester tabata asina aki. Morto ta un intruso, nos ora kere pa muri. I den nos tur tin deseo di biba, ta p'esei ta lucha bringa pasobra nos ke biba. Pero bida wòrdu kòrtá ora piká drenta. Palabra di Dios ta kumpli, di pago di piká ta morto. Ora el a bisa hende, es ku peka lo muri, Adam a peka, e di piká pasa na tur, i for di Adam nos tur a bira pekador, i ta falta gloria di Dios tur lo peka i nos tur lo muri un dia. Si di pago e debe ku nos tur tin. Pero obviamente danki Dios pa evangelio. E rason di kon mi ta aki obviamente i den tur otro programa, iglesia i tur e kosnan aki ta pa e motibu aki. Ta e kosa mas importante den bida, so mi no tin solushon pa morto. Mi no tin bida den mi mes. Un dia mi ta ken mi ta, mi ta pasa bai. Mi tambe descubri tur loke bo tin ta vanidad. Ruman, tur loke bo tin ta vanidad. Ta pasa bai. Un dia mi ta pasa bai, Mike lo keda. Mi sa ni ken ta bin, ken, ken ta bai. Bo ta pasa bai! Bo no ta bin ku nada, bo no tin pa nada fecha. Su nuba bin, su nuba ta bai. Nos peor enemigo ta morto. Enemigo di tur hende, riku, pober, klase mediano, no importa ki bo ta, ei nos tur ta bai. Na final nos tur ta e mesun fam, a muri, a muri, a muri, a muri. Un bia un mucha puntra, dikon tur hende tin mesun nomber? A muri, a muri, a muri. Pasobra e nomber su ta na final di kuenta di bèrdat. Pero realmente danki Dios pa Cristo. Ante ora ei, den e kondishon di hende aki, Dios ta drenta. Ke evangelio di speransa aki, San Juan tres dieseis, Pasobra Dios a stima mundu asina tantu. El a stima su kreashon asina tantu. O el a krea nos, el a krea nos pa bida i bida abundante. E di te enemigo a bin pa hòrta, mata i destruí. Te enemigo a gaña nos for di prinsipio, mata i destruí nos. El a krea nos pa bida, i bida na abundansia, i bida eterno. I ora Dios bisa den su Palabra, Pasobra Dios a stima mundu asina tantu. Dus apesar ku nos a peka, e no a stòp di stima nos. Nos a peka, ma e no a stòp, e no a stòp di stima nos. Ok, ok, bai a monitor un tiki. E no a stòp di stima nos. E no a stop di stima nos. Dios stima mundu asina tantu. El a suma hende. Awe ta bin masha personal. El a mira e realidat di bida di bo i di mi. Algun di nos, by the way, ta pasa e bida aki, asta den e bida pasa miseria so. Hopi di nos, at least e na algun na den e bida ke nan pasa masha hopi kos. Nan a gosa por lo menos. Nan tin abundansia. Tin di nos ku lo a pasa trafaso bida fe chikito. Bo por kòrda un dia bo ta felis. Kisas si un ta bisa anda awe nochi, obviamente. Pero Dios a stima bo. Algo ki bisa bo, mi ke bo para ketu. Dios a stima bo asina tantu, el a stima mundu asina tantu, ku el a duna su Yu unigenito. El a bin ku un kontesta pa e problema di piká i morto. El a manda su Yu Jesucristo, ku próksimamente nos bai selebrá su nasementu. Beibel ta bisa a nase un Salbador. El a manda su úniko Yu. Pa ken ku kere den dje, el a manda su Yu komo Salbador. Nos ta selebrá próksimamente ku a nanse un Salbador. Bo ta komprondé ku nos tabata kondená na muri. Den Adam tur hende a peka. Ora Dios a bisa, Dia bo peka, lo bo muri. Nan a sufri libertat pa desobedesé, kibra relashon ku Dios, piká drenta, morto drenta. I Beibel bisa, Dia bo muri, piká ta muri, piká, pasobra piká lo bo muri. I tur bo generashon lo muri. Nos tur ta muri. Un tin speransa e morto aki. Ma Dios ta manda su úniko Yu, Jesucristo nos Salbador, pa tuma e lugá di Adam. Esaki ta evangelio obviamente. Pa tuma e lugá di Adam. Tuma e desobediensia di Adam. Tuma e piká di Adam. I den Adam nos tur su pikánan, esnan di ayera, di awe, so esei ta kousa morto, echo ku nos ta pekador, nos ta nanse pekador, ok? I no, i piká lo brota for di nos sigur. Ma Dios ta tuma humanidat, tuma e piká di Adam, piká di tur hende, E ta manda su úniko Yu Jesucristo, E ta enkarná, E ta tuma piká di hende, I riba dje Dios ta pone, nos ta bai selebrá próksimamente Pasku, tur e Paskunan ei tin aber ku e nasementu di Kristu, e plan di salbashon en marcha, ku Señor ta manda su úniko Yu tuma piká di humanidat. E ta muri e morto eterno piká meresé. Mi ke pa komprendé obviamente. E piká meresé morto eterno. Ma Hesus tuma piká di henter humanidat. E ta bai e graf i bisa, Ta kumplí! E debe ta pagá. E ta muri e morto eterno na krus ei. I e ta bai su graf. E ta bai graf ku abo, ku ami. Pensa ku kere, e ta bai graf ku nos tur. Ma riba e di tres dia. E ta krak sali for dje graf ei. E Tata ta lant'é ku nos. I e Tata lant'é ku nos tur den dje. Meskos nos a bai graf kuné, nos a bai Kalvario kuné, nos a muri kuné, El a tuma nos pikánan, E ta bai graf i E ta muri e morto eterno ei. Pero danki Dios p'e triunfo riba morto. E ta resusitá triunfante riba morto eterno. Riba e di tres dia e ta vense morto eterno. E ta kòrta morto eterno. E ta par'é den mitar. I morto awor a bira un evento temporal pa esnan ku kere den Jesucristo. Esaki ta esensia obviamente. Dios a manda su úniko Yu den mundu pa tuma piká di humanidat. I ken ku mira Hesus na e krus ei, kere den dje, Señor, einan ta ami mester tabata ta, ami mester a muri, so mi piká ta meresé morto eterno. I nos tira nos pikánan riba dje na e krus. Nos bisa, Señor, Bo ta tumando mi lugá, Bo ta mi Salbador. Bo no tin piká di Bo mes pa rekonosé ku Bo ta un pekador. Señor, mi ta un pekador, no tin nada bon den mi. Pero mi ta tira mi pikánan riba Bo, Señor. Mi ta bin serka Bo i mi ta profesá, mi ta konfesá Bo, Bo ta mi Salbador. Tuma mi pikánan i Bo kere den dje. Oh, awe nochi, mi ainda ke bisa bo e ora ei. Si bo kere tuma bo pikánan, E ora ei bèrdat bo bai Kalvario kuné, bo a muri huntu kuné, di kua boutismo bo ta e símbolo di kerementu aki tambe, a? Si e boutismo ta simbolisa ku nos a muri ku Kristu, nos a wòrdu derá kuné den awa na boutismal, nos a wòrdu derá huntu kuné. I ora bo lanta for dje awa, ta mester den un akto di fe dor di kere Dios. Den e akto bo demostrá ku bo a kere Dios di bèrdat. Den e akto di fe ei, ku bo ta muri kuné, derá kuné den boutismo, bo resusitá den un bida nobo. I ken ku aseptá bai Kalvario kuné, muri kuné, wòrdu derá kuné, lanta huntu kuné, morto ya no ta eterno mas, sino un evento duradero. Ta p'esei Hesus ta papia ora di un soño temporal. E ta papia di esnan ku ta drumí den Kristu te na e momentu di resurekshon, te na e momentu ku Hesus ta meskos ku el a resusitá, esnan ku muri den Kristu lo resusitá. San Juan 3, 3, 6 bisa, Pasobra Dios a stima mundu asina tantu, San Juan 3, 16, ku el a duna su Yu unigénito, pa ken ku kere den dje komo Salbador no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Oh, bo ta kòrda kiko e hòmber riku no tabata tin? E no tabatin bida eterno. Su bida tabata temporal. Dios di kuné awe tum'é fi bo. Ma esnan ku kere den Kristu, esnan ku asept'é, kere den dje, e tuna nan bida eterno. Oh, awe mente kos di mas importante den bida aki anto ta pa bo tin i risibí bida na abundansia, bida eterno. So sin bida bo no tin nèt nèt nada. E kos di mas importante den bida aki ta bida mes, pero no ta bo propiedat. En ta bindi bo. Si yo di kòmber riku e di awe mes, bo bida, bo alma lo wòrdu pidí di bo. Pero e mainta bendiciona ta esnan cu a comprende henter e plan di salbacion. Esaki ta e evangelio, p'esey mi ta aki. Si no tin ni razon di t'ey, ta predica bo e mensahe aki. Dios su contesta pa morto. Dios su contesta pa morto eterno. Den e plan di salbacion aki, cu mi ta ban studia mas tanto tambe, ban tende e palabra di Dios mas tanto, nos ta predica mas tanto ainda. Esaki ta e plan di salbacion. Pa bo aseptá Kristu, wòrdu derá kuné, aseptá pa medio di fe, bo ta kere, pasobra Beibel ta bisa es ku kere, pero kere semper ta un akshon di fe huntu kuné. I esei ta boutismo, bo ta kere ku bo a bai krus, bo ta kere, bo ta aseptá ku bo ta un pekador, bo ta bai, bo ta wòrdu derá den awa, bo ta lanta un hende nobo, hende nobo ku lanta i a nanse viktorioso riba graf, viktorioso riba morto eterno. Oh, e tambe bo 70, 80 aña, ma un dia! Esun ku a triunfá riba morto lo bin bèk pa di dos bia. I na su binida el e lanta tur esnan ku a muri den Kristu, pa nos tin un di segundo oportunidat den un bida kaminda lo no tin morto mas, lo no tin trabou duru mas, lo no tin miseria mas, lo no tin separashon mas. Tur kos lo ta perfekshon, e paraiso di prinsipio lo ta bèk. O, awe mainta, esaki ta evangelio. San Juan 21, 25 ta bisa e ora ei klaramente, un tekst masha gustá na ora di morti. Hesus bis'é, Ami ta e resurekshon i e bida. A Esaki ta konta den bida awemente, pa bo tin e don di resurekshon. E apòstel Pablo loke ta konta, Pa mi tin e don di resurekshon. Mi ta bat den mi graf, sí, pero mi sa ku un dia e trompètnan lo zona, i esun ku a triunfá riba morto lo bin bèk atrobe, i lo e lanta esnan ku a muri den Kristu, pa nos biba pa semper i semper den Paraíso ku Señor. Te bisa ora ei, un tekst asina gusta awendia ta un dje tekstnan favorito den tur anunsio di morto. I Marta bis'é, Mi sa ku e lo lanta den e resurekshon riba e último dia. Ke Marta tabata sa ku ta resurekshon riba e último dia. Hesus ta bis'é, Ami ta e resurekshon i mi ta e bida. Esun ku kere den mi lo biba maske e muri. Hesus ta bisa, Ami ta e resurekshon, mi a triunfá riba morto eterno. M'a vense morto eterno. Riba e mainte e ora m'a lanta, ora e graf a kibra, m'a triunfá riba graf, Seol, fierno si bo kere mi asina ei. M'a triunfá riba morto, pasobra m'a paga e debe di piká di hende. I si bo kere den mi, bo a habri bo kurason, risibí mi, konfesá mi Salbador, risibí mi den bo bida, i pa medio di fe kere, dal e stap di fe ku ta simbolisá morto dje hende bieu, nasementu di un hende nobo, wòrdu derá ku Kristu, resusitá den un bida nobo, Bijbel ta bisa, Lo bo biba. I ta bisa, i esnan ku ta biba i ta kere den dje, lo no muri nunka. E ta puntra, Bo ta kere esaki? Awe mente mi ta puntra bo, Bo ta kere den resurekshon? Bo ta kere den Señor Jesucristo ku el a muri na krus di Kalvario pa tur bo pikanan i mi pikanan? I si bo konfes'é Salbador, bo ta salbá for di kondenashon, for di morto eterno. Esei ta e kos mas importante den bida. By the way, ora hòmbernan a deskubrí e asuntu aki, apòstel Pablo di asina aki, Tur loke tabata ganashi pa mi, tur loke mi tabata tin promé, outo, plaka, kas, poder, outoridat, i tur loke mi tabata tin, mi a konsiderá nan komo nada, komo basura, kompará ku loke awe mi tin, ku ta e don di resurekshon, mi salbashon, mi relashon ku Dios, e bida nobo den Kristu aki. Awe meinta, e kos di mas importante pa bo tin salbashon, e don di bida eterna, tur kos ke bo ta pasahero. Pasobra a primintí nos shelunan tera, shelu i teranan nobo, den kua hustisia lo biba, kaminda lo no tin morto mas. Dios su plan original ku hende lo keda kumplí, piká a para e proseso ei. Piká a para e bida ku nos promé parientenan a biba. Sufrimentu a bin, doló a bin, biramentu bieu a bin, trabou, tur e maldishonnan ke bin. Pero awe, awe pa medio di fe, bo por aseptá Kristu, risibí bo, habri bo kurason risibié i bira un kriatura nobo. E desishon mas importante awe den bida ta di aseptá Kristu komo bo Salbador personal. E kos di mas importante den bida aki. I by the way, bo sa ke Hesus ta bisa? No tin ningun ku a bandoná mama, tata, ruman, kas, outo, tur kos, pa motibu di evangelio, pa sigui mi, pa motibu di e palabra aki, ku lo no risibí den e bida aki, ke mi kidou. No únikamente bo tin eternidat, resurekshon dje mortonan, òf transformashon na su binida, den e bida aki, e dia bo ta risibí shen bia mas tantu. Laga mi bisa bo, bal la pena sirbi Hesus. Mi por bisa bo awe, mi ta testigu, mi a traha duru ku mi mannan, ku mi pensamentu, bo ta akumulá hende kos riba karetera aki, pero tur ta sin balor kompará. Bo tin tur loke mundu por duna, nan lo bisa bo eksitoso den e bida aki, pero mi ta konsiderá nan nada kompará ku e konosementu di Dios i e plan di bida eterno ku Dios tin pa mi. Si ta konta. Pasobra e kosnan bo ta pasa bai laga nan tur, hende mes tur bo ta pasa bai laga nan, bo ta bai laga bo yunan, bai laga kasá, bai laga tur, òf nan ta bai laga bo, morto ta toka nan promé ku bo algun bias ta. Mi ta bin ku nada bai ku nada. Mi ta puntra mi meinta, kon hende por neglishá un salbashon asina grandi? Tur mi ta puntra, kon hende por razoná, ku por pensa, por neglishá un asuntu asina? Ki bo ta pèrdè, mi ke men, den kere den Cristo awe meinta? Kiko mi a pèrdè dor sigui Hesus? Abo ta pensa kisas ku den e mundu, paske Salomon ta bisa vanidat, kore entre e bientu. Ki bo ta kere bo tin mas ventaha riba esun ku ta kere? Bo ta terminá bashí, sinti bo nada, bashí, sinti bo gewoon laf, saai. Awe ta bisa bo, Pablo ta bisa ora ei, e kos ku mi ta tin ei, mi a konsiderá tur komo basura i sin balor. Tende ki Job ta bisa ku nan ta konta, e salmista difende ku nan ta teme Dios ta konta. Pablo ta bisa pa mi por partisipá den resurekshon dje mortonan. E ta bisa otro kaminda asina aki, Di ki lo sirbi mi gana tur loke mundu ki tin i pèrdè mi alma? Di ki lo sirbi mi gana tur e kosnan aki, anto fin di kuenta no partisipá den resurekshon dje mortonan? O awe meinta, mi ke invitá bo tambe, reflekshoná riba bida. Buska pa konosé Palabra di Dios, buska pa konosé plan di salbashon aki. Mi ke invitá bo tambe, si bo ta skuchando awe meinta, bo por yama e number, semper nos ta disponibel pa studia Palabra di Dios ku bo. Prepará bo i bai na e kaminda di desishon aki. Bo por yama e number awe meinta, tres be ocho sero un binti bisa, Ruman, mi tambe ke aseptá Kristu. Mi ke ta den. Mi ke aseptá Kristu, mi ke asept'é komo mi Salbador. Mi ke kere den dje. Mi tambe ke duna mi bida. Mi tambe mira ku e bida ke no tin nada den, paso pasa bai. Mi tambe ke tin e seguridat di salbashon, e don di bida eterna. Mi ta puntra mi mente, ki bo tin di pèrdè? Al kontrario, bo mira loke mundu ke ta duna den un par di tempu, bo ta puntra ki balor e kosnan aki tur tin. Bo ta pasa bai, nan ta pasa bai, ki balor nan tin? Oh, mi mente, ami ta kere tur hende rashonal mester skohe pa aseptá Kristu, pa sigui Señor. Dje ta bo tambe obviamente cosa mas importante den bida awe ora ei e ricibi Señor bo tin e don di bida eterna. Ma rowende bisa un bia bo sa kisa mi ta termina cu e e comparacion aki. Señor bisa cu e meneer bo sa ta bo papia obviamente ruman Yesenia predicador dje palabra. Nonsense. Ora nos muri a caba. Punto. Niun ku a muri un bin bek bin konta nos di shelu. Fine to? Niun un bin bek bisa nos kon e lugar ta. Nos a blo bisa nan ta dusha, nan ta kanta e riba, etcetera. Pero ken a bin bek pa bisa nos ku tin mas aya? Ken a bin pa konta nos bek? E ta chèrchi, kreensha den kuenta morto. E bida ki so tin ora bo muri a kaba. Fine. Ok, bo kreensha. E kuenta e Beibel, Palabra di Dios, ku speransa, ku fe, ku alabansa, e kosnan ei pantomina. Dia bo muri a kaba. Gosa e bida aki lo mas bo kome, bebe numa. Anke bo mira Salomon a bisa bo, N tin plaser den nan, bo ta kore trae bientu. Pero bo mira, bo mira hende grandi, bieu ta kore na diskotek, bo mira hende nobenta aña na diskotek, ta, ta, bo mira nan ta bala, bo mira nan na snack ta baila bachata, bo mira, tur kos ta pasa bai, mi amigo. Tur kos ta pasa bai. I dado momento e ora ei, Mi ta puntra, ok, abo no ta kere, bo ta kibanda, bo no ta kere nada. Te sa ki te bida aki so tin, o no tin nada for dje bida aki, kome, bebe pa gosa na bo manera. Fin di kuenta, bo dia yega, mi ta spera bo bebe di mas daña bo igra, daña bo kurason, etsetera, bo a muri kisas prome ku tempu, ku bo sesenta, setenta aña, pasobra palabra di Dios ta yuda bo asta biba den e bida ki mihó, si bo sigui su instrukshonnan. Pero bo ta biba, bo yega bo 70 aña, bo a muri. Ok? Ami shaki banda a biba mesun kos ku bo, mi tambe a traha mesun kos ku bo, mi tambe a pursue, mi tambe a buska felisidat, goso, pas, de tur loke mundu ta ofresé, den den bendishonnan, mi tambe a buska nan, ok. Pero banda di e bida aki, mi a sigurá mi mes ku mi tin kontesta pa morto. M'a sigurá mi mes ku mi tin kontesta pa di mi e e e mi por bisa e ta fine, mi ta bai ku mi ta durmi un ratu, pero mi sa ku mi bida mes ta skondí ku Kristu den Dios, i ora e manifestá lo mi biba bek atrobe den gloria, den un kurpo ku no ta marchitá, ku mi lo no tin piká mas, den un kurpo ku no ta dekaí ni degenerá mas. Dus mi ta bibando e bida aki mesun kos ku bo, ok? Abo ta gosa na bo manera segun bo, algun bia mas ku mi, mi no mi ta awe mi ta challenge bo. Mi no ta ni sigur ku den e mundu aki bo ta gosa mas ku ami ta gosa den Kristu. Ma mira hopi hende sali fiesta nochi meinta yora pasobra kuantu goso, e goso di paden ku mi, e pas ku mi tin, e goso ku mi, e speransa ku mi tin, pasobra mi tin speransa ku esaki no tur kos. Nos ta bisa ok fine. Ke mi misa bo ta segun bo bo ta gosa mas ku mi. Kòrda bon, i tur ta temporal, tur hende bisa bo temporal, pasobra bo no sa ku bo fin ta. By the way, ta kòrtiku bida ta. Nos tur ta biba mesun mundu. Nos hasi mesun kosnan, nos a gosa, bo ta yama mi loko pasobra mi sigui Kristu, mi ta puntra mi ta puntra dikon, bo ta bisa mi asi ku hende kens bo ta, òf ta hende ta hende sin sin skol ta sigui palabra di Dios, ta hende ku no ta intelektual, nan ta kuestioná ku intelektual ta sigui palabra di Dios. Mi a puntra ratu pasá, mi ta puntra as kon hende sabí por skohe biba manera bestia gewoon. Bo no tin skapatorio, tur hende ta muri! Un ta drenta bisa, si bo kere den mi, bo tin bida eterna. To bo mira e lanta morto, bo mira e mes lanta, bo mira, pa mustra bo tin poder riba morto. El a lanta yu di Jairo, el a lanta Lázaro, bo e mes ta lanta, mustra ku tin tur poder pa lanta morto. Bo tin mami tin bia asta e siguidor di Cristo yama nan kens, e nan perde goso di bida. Di komo ta pensa, den tur kos den bida mi ta okay? Bo no tin yama mi loko ni kens. Bo tin mira mi den bida, den tur kos den, mi ta, mi tende bon bon. By the way, mi ta duna masha hopi konseho na hende den bida aki. Tur dia, tur siman, tur siman, mi ta bon bon. Ma de repente ora mi ta kere den Cristo, mi a bira hende kens. Of mi a bira un hende ku ta siguidó di hende, un hende ta kere koe loko. Ridíkulo. Mi ta mesun hende ku bo. Pero mi a komprondé ku den e bida aki, bida ta pasahero. Bida no ta bo propiedat. Bo no ta riku ei, bo no ta trese nada, bo no ta bai ku nada. I tin únikamente un hende, un ser a hasi mi e promesa ei. Bo mama, bo tata, bo ruman, doño di trabou, niun hende a hasi bo e promesa ei. Señor bisa bo, si bo kere den mi, Si bo habri bo kurason, laga mi revelá mi mes na bo. Bo tende mi palabra, e oferta ku mi ta sirbi, e plan di salbashon. Bo kere den mi, bo aseptá e plan aki, entregá bo mi bida, wòrdu derá ku mi, nanse di nobo, partisipá den mi morto i resurekshon, bira un kriatura nobo i bo un bida guiá pa mi Espíritu ku mi ta duna bo. Bo tin den e bida aki goso, plas, plaser, viktoria, abundansia, asta material. I den e siglo ku ta bini, bida eterna. Mi ta puntra, ta hende bobo esei ta? Ta hende bobo esei ta? Ta hende ignorante esei ta? Ta hende sin skol esei ta? Ta hende non-akadémiko esei ta? Esei? No, mi ta un akadémiko, sí. Mi ta puntra mi mente, ora bo, bo ta pone un su dos, ok? Mi a mustra bo, na mi opinion, riba tera mi a kaba mira masha ventaha. Mi a mira masha ventaha riba tera mes. Ok, ban suponé si tòg ku tur e kos aki, no tin resurreccion di morto, no tin resurreccion di morto, e bida aki ta tur kos, ta un bia nos ta biba, nos tur dos a biba i muri. Ok? Nos yega 60 aña, 70 aña, cuidao pasobra bo a cuida, bo a biba cu speransa, bo a kere den Dios. Bo no biba mas largu, so prueba ta mustra cu hendenan cu ta kere den Dios ta biba mas largu, e ta comproba, e ta comproba esey. Tin bia hasta cu hopi mas felis, na su di e grupo di seis hendenan cu mas felis riba e tera, hopi na creyente, tur ta creyentenan ferviente den Señor. Al final di cuenta, si no tin nada, un tin shelu, un tin resurreccion di morto, palabra di Dios ta ta fantasia, ta buki cu hende a skibi, ta hende cu hende a skibi, ta un cu nan nan bisa wena e figura di Jesus no existi mes, ta locura, ateista bisa tur e cosa ey, no tin nada, ta promesa falso, ta coy loco, Jesus no muri nada, un tin resurreccion di morto, nan tur cos. Nos tur dos a muri. Bo ta wòrdu derá meskos ku mi, nos tur no ta den ki kèlder bo bai grandi, pero fende kuende bichi ta kome abo i ami, nos tur dos mesun kos, nos tur ta kaba na nada, ami ku bo tur dos kaba na nada. Fende kuende lo papia di nos dies, binti, aki shen aña, niun sa ni ken nos ta, grafnan ku bo ni nòmber, bo sa ken esei ta, bo sa ni ken nan ta mas. Bo ta ei? Bo ta ei komo obviamente? Nos tur dos a muri a kaba. Nos a bira wesu a kaba. Pero suponé ku di bèrdat tin un bida eterna, ku di bèrdat tin un plan di salbashon, ku di bèrdat Dios a manda su úniko Yu, loke nos a kere, by the way, anto tin hende no ta kere kon aki, e ta selebrá Pasku. By the way, lokura, tin hende no ta kere den Dios plan di salbashon, ma ta selebrá. Ki Pasku bo ta selebrá, mi ami? Ki bo ta selebrá? Stòp di selebrá Pasku, tur e Paskunan, stòp di selebrá. Bo ta selebrando ku a nase un Salbador. Ma si resultá ku di bèrdat a nase un Salbador, di bèrdat el a muri den krus ei, el a tuma piká di hende, anto e nase a dependé si bo a kere den Jesu òf no. Pasobra morto natural nos tur dos ta muri a kaba, ma awor si lo dependé si bo a kere òf no den Señor Jesucristo. Den e kaso awor si ami a kere, abo no a kere. Si sosodé ku tur loke Dios a bisa ta bèrdat, Su palabra ta kumpli i mi sa ku ta kumpli sigur. Di bèrdat el a muri, el a triunfá riba morto, i e ta bin bèk. I ora e bin, e ta lanta esnan ku a muri den Kristu, esnan na bida ta wòrdu transformá den un habrí di wowo. Mi ta puntra bo, kiko lo pasa na final di kuenta un dia di bèrdat? Tin un rumble ei riba, tin un sakudimentu ei riba. E Yu di Dios ta alestá pa bin riba tera. Angelnan ta kompañ'é. Multitut i multitut di angelnan ta kompañ'é. 10,000 be 10,000 angelnan ta kompañ'é. Trompètnan ta kuminsá sona e biachi. O, e kaminda ta wòrdu habrí pa e Rei di reinan, Señor di señornan bin abou. I e ta bin den gloria i mahestat. E ta bin ku poder i gloria. E ora ei sí mi ke bisa bo, na su binida lo tin dos grupo. Esnan ku a kere den dje, esnan ku a rechasá e oferta aki. E ora ei sí mi ke bisa bo, m'a gana tur kos den e bida aki. Final di kuenta, bida eterno den gloria ku mi Señor pa semper. E ora ei sí, bo a pèrdè tur, tur, tur kos. Pasobra bo morto a bira morto eterno. I si bo lanta un di dos bia, ta pa mira loke bo a pèrdè, bo wòrdu destruí pa zwavel den fièrnu, pa nunka mas bo eksistensha t'ei. Mi ta puntra awe meinta, ki ta kos mas importante den bida? Kua banda bo ta skohe awe? Morto eterno òf bida eterno? Bo mira kaba ke mi si si no tin resurekshon di morto, si no tin salbashon, nos tur dos ta e mesun kaminda. Ma si tin salbashon i bida eterna i bini di Kristu ku e plan di Dios ta real, ta esnan ku a kere den dje. Beibel ta bisa, Esnan ku a kere den dje. E di mi no ke pa bosan keda den ignoransha tokante esnan ku a muri. Pasobra e Señor mes lo baha, Promé Tesalonicenses 4, e Señor ku a triunfá riba morto, e mes lo baha ku e trompèt di Dios i bos erhangel, i esnan ku a muri den Cristo lo lanta, esnan ku a kere, esnan ku a asept'é, esnan ku a konfes'é Salbador, ta nan ta lanta, e otronan no, ta keda den nan graf, pa final di kuenta wòrdu destruí eternamente. E di esnan ku a muri den Cristo lo lanta. Di suavemente, Posishon di mas importante den bida aki no ta ku ken bo ta kasa, di ki profeshon bo ta bo ta studia, di ki deporte bo ta hasi, tur ta pasa bai, bo mes ta pasa bai. Unda bo te pasa eternidat? Ku Señor den gloria òf den stòf di tera pa semper? Unda bo te pas'é? Di mas importante obviamente ta skohe bida i bida eterna. Awe mi ke rekomendá bo, segun mi e skoho ta opvio, Segun mi ob e e escogencia ta obvio. Mi ta invita hende cu ta razona awe. Cu bo pensa, bo mira, bo pone bo dilanti e cuadro. Bo mira realidad dje bida aki. Bo mira loke Dios su contesta pa e problema di hende. Scoge awe pa acepta Cristo. Si awe cu bisa mi ke abri mi curason, it is well pa mi. Bo por abri bo curason Bo ke bisa, Señor, di bèrdat e bida aki ta pasahero e ta. Mi bin ku nada i mi ta bai ku nada. Pero mi ke konosé mas, mi ke konosé plan di salbashon. Pasobra si nos hopi di boso, nos ta organisá un estudio di Beibel spesial pa tur hende ku konosé plan di salbashon mas detayá. Bo bisa, Awe mi a disidí pa Hesus. Mi ke aseptá Hesus i bo ke sa mas di su palabra. Si bo ta e persona realmente mi ta na bo numero bo yama. Ok. Si realmente bo ta e persona ei mi ke invitá bo, nos a pone esaki nan numero na pantaya. Ta importante pa realmente bo dal e desishon, tuma e desishon importante aki. Si bo ke konosé Hesus mas, mi ke invitá bo tambe pa aseptá Kristu komo Salbador personal. Ke invitá bo obviamente pa bo tambe disidí pa sigui Señor. Awe, eskogensia ta lógiko. Si kaminda bo ta ei, bo ke bisa, Señor, awe mi ta skohe pa sirbi bo, Señor. Mi ta hasi orashon pa bo, ku Señor por bendishoná bo, ku Señor por warda bo i salba bo, den e nòmber di Hesus mi ta resa. Señor i Dios, awe mainta nos a para ketu i a reflekshoná riba bida. I nos mira kon frágil pasahero bida ta. Nos no trese nada, nos no ta hiba nada. I stòf e unda nos ora tuma nos por bolbe. O Dios, awe mainta nos a mira e oferta ku bo hasi humanidat. Tata mi ta puntra, kon nos por neglishá un salbashon asina grandi? Ki ta pone hende racional nenga e asuntu ki, o Dios? Te ora mi hasi e plan tabata un fantasia, Señor. Tin sentido sigui bo, Hesus. Obviamente, Señor, ku ningun ku a tende bo palabra por skohe pa e bida aki so, pero por sigurá ku nan tin e don di bida eterna, Señor. Si den e bida aki, ora bo bini bek pa ora transformá, òf si a bai graf pa ora resusitá realmente glorioso ei. Ora bo ta bini pa duna bida eterno esnan ku a muri den Kristu, i bèrdat e ora e morto, soño bira un morto temporal te na bo segundo binida. Señor, obviamente mi oracion ta cu no tin ningun hende cu lo scoge morto eterno, pero scoge bida eterna den Cristo Jesus. Danki bo palabra obviamente, Señor. Mi ta bay, Señor, sea na decision obviamente. Tin hende ke sa mas. E momentonan aki, bendiciona bo pueblo, Señor. Oh, Señor, toca curazonnan obviamente. Laga hende realisa cu nan mehor decision, e cosa mas importante den bida aki ta pa scoge Cristo y bida. Dame bo palabra obviamente. Den nomber di Jesus. Amen. Si obviamente tin un persona, permiti mi, mi ta bai, si mi ta kere si obviamente tin un hende ka scucha y ta bisa mi ke acepta Cristo. Tin un hende ku obviamente a scucha porque bisa mi ke sa mas di plan di salbacion ke mi ka bai perdi. Mi tin naba algun numero por yama. Hende ku bisa mi ke acepta, bo ta bisa ruman, pasobra su ta bisa wak, esun ku kere den dje. E salbashon di esnan ku kere den dje. I awe Señor, bo ke konfes'é bo Salbador. Mi ta na bo dos number di telefòn ku awe meinta. Si ta un persona bisa, Awe mi ke aseptá Kristu. Awe mi ke biba e bida aki so. Mi tin e speransa i seguridat di bida eterna. Mi ta bai na bo algun number ku awe meinta. Ruman ta pone riba pantaya, bo pone riba pantaya, Grafan. Ta bo number bo por yama awe meinta. I ku palabra di Dios obviamente su tin efecto. Number pa bo hasi orashon. Pero mi ta mira e number bo mei di salbashon. Sinku 27 47 67 tin un hende ku a meinta. Sinku 27 47 67 Sinku 27 47 67 tin un hende ku a bisa mi ke konosé Señor mas. Mi ke sa mas e plan di salbashon. Mi ke invitá bo obviamente yama e number ei. Ta bini bo number mas. E number 562 8353. 562 8353. 562 8353. I tambe number sinku dies 33 seis ocho. Nos ta ripití un bia mas. Awe mei no bo tende e palabra di Dios, bo bisa, Mi tambe a komprondé ke e bida aki ta. Ma para ketu den e bida aki mi a nada. Ta sinku dies 33 seis ocho. Tres number awe mei ta. Nos ta ripití nan pa bo. Yama un dje. No bisa un persona simplemente, Ma tende mensahe awe mei ta. Mi ke konosé Dios mas. Mi ke studia Dios su Palabra. Mi ke asept'é guia mi pa mi tambe nòmber wòrdu skibí den buki di bida eterno. Ok? E numbernan pa wei mainta. Abo bo ta aseptando Kristu komo Salbador personal. Bo ripará no ta un papia di religion ni denominashon. Sa ke ta evangelio. Speransa pa un mundu sin speransa. Bida eterno na lugá di morto eterno. No kondenashon na lugá di kondenashon. Un bia mas e numbernan pa wei mainta. Nos ta ripití nan. 5 10 33 6 8 5 10 33 6 8 5 6 2 83 53 i tambe e number 5 2 7 47 6 7 El a manda un resa cu bo obviamente. Terminando obviamente cu Dios bendiciona bo, cu Dios warda bo, cu bo siman por ta inmensamente bendiciona. Mi ke invita bo for di awor tambe loke ta sigui nos siguiente programacionnan. No perde awe tarde pa mitad di cuatro e programa Prioridad. Interesante programa. Bo ta siña mas di bo salud, di bida, etcetera. Programa sumamente bendiciona. Y tambe pa mitad di cinco e programa di Adra, pa con cuida bo finansa miyo, con logra bo desaroyo maximal den e mundo aki, cordando cu den mundo tin un caminda bo ta yega, pero cu salbacion ta e e meta final. Mi kier pa djarason anochi tambe nos tin un Bijbelstudie sumamente interesante. I djarason nos kuminsá drenta e tema e ora ei di marka dje bestia, e adorashon di dragon. Kua ta e marka dje bestia? Por ta e pandemia aki, por ta e chip, por ta e QR code, enfin. E tin di aber ku adorashon tabata sumamente bendishoná. Bo tambe ke sa mas di e dia di Señor. Ki ta marka dje bestia? E tei kaba riba tera, e chip tei kaba. Bo ta bisa tur e kosnan aki den un estudio interesante su kuminsá pa dos siman pero por djòi nos djerason awor pa mitar di ocho si na sentro di Apfo na Brievengat. Ku Dios bendishoná bo, ku Dios warda bo. Awe mi si tin un persona bo ke bisa Señor mi ke entregá mi mi bida si tin un persona awe meinta yama un dje tres numbernan ei. Manda bo tres yama e persona bisa mi a tende e palabra di Dios awe meinta mi no ke muri morto eterno. Bida ta bashi den bida ki mi a nada pero mi a mira tin sentido skohe Jesus i mi ke dal e stap di mas importante den mi bida. Aseptá Cristo komo mi Salbador personal, wòrdu derá ku den boutisá den Cristo Jesus lanta un hende nobo, ku e don di bida eterna, ku e seguridat ku bo pasaporte pa shelu. Esei ta seguro di bida. Esei ta seguro di bida obviamente. Si bo ta e persona ei, bo ke aseptá Cristo, bo no ke ta, bo no ke buri morto eterno, bo ke ta salbá. Ora e ta bin, bo ke bisa, Señor, esaki ta mi Señor. Bo ke lanta si bo a muri den Cristo. Bo ke wòrdu transformá. Bo ke aseptá Cristo awe mainta? E tres tumbanan ku nan abo awe mainta, un bia mas nos ta ripití nan. Nos ta ripití nan pa bo, segun nos ta alfabet pantaya un rato esnan aki. E numbernan ta, un bia mas, sinku 27, 47, seis shete, sinku 27, 47, seis shete, sinku seis dos, 83, 53, i sinku dies, 33, seis ocho. Tur hende ku awe mi ke konfesá Señor. Mi ke tuma e desishon mas importante den mi bida. E ruman lo yuda bo, guia bo na e desishon importante aki den bo bida. Ku Dios bendishoná bo, ku Dios warda bo, ku e grasia di Dios keda ku bo awor i pa semper. May God bless and may God keep you until we meet again. It is well. Sing with us, say. With my soul. My soul, it is well. It is well. It is well. It is well. Ku Dios bendishoná bo un bia mas awor pa esnan di sigui radio. Djis ripitishon dje e programanan tan gusta di Nos Ke Sa, Mi Ke Sa. Nos ta ripití un programa awe pa bo i despues pa mitad di kuater pues ripití e programa durante semana. Tremendamente bendishoná, bon programa sigur. I awe despues di e programa ei ora ei tambe e pa mitad di kuater bo siguiente programa i pa mitad di sinku tambe e tema awe di e tema awe di mitad di sinku awe tema di Adra. Keda bendishoná. Keda abo djis e programa ku nos a bai tin pa loke ta repetishon awe medio nos ke sa. Bon bon siman Dios bendishon. Signing off. May God bless and God keep you.